Hello, hello, ladies and gentlemen. Cä rɔɔd nyɔ bä rɔɔd. It's the same again, the same an Kinyɛ Jany. Inan ruac kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th inan. An ko an cɛ lar cɛ rɔɔdɛ promise ni I will spend 1 hour. Cäŋ lɛl bä nyɔk ni yɛ bä ni bä 1 hour ma dɔŋ bɛ nyɔk dɔŋ. But I will never even spend 2 hour within the same diɛr mi yɔl kɛ live video. An cɛ ruac kɛ yɛ nin. Tɛk ni ca liŋ kɛn kä tɛk ram mi kɛn liŋ mɛŋ lɛ wä nyɔk liŋ. It's the same ba bi nyɔk ni jɛ continue. Jɛn luɔt in kɛl nan yɛ lɔth ni wän. Kanɛ gɛr. Ɛnɔ mi tɛk ram mi la wä mi go̱o̱r jɛ nu bi kä ku guic what is the difference ni kiɛn. Ɛnɔ. Nɛ mɛ thilɛ title mɛ yɛlɛ gɔr thin. Ba bä lar jɛ nu ji̱n mɛ labi nuɔr mɛ labi nuɔr puc. Ala nuɔr in ca dap ala nuɔr. Ci mɔ nuɔr in an in taŋ taŋ. Min te dirɛ min yɔal kɛ frustration in an in wä challenge na wur mi cal kɛ Riek Machar. Ɛnɔ. Ji̱n mɛ labi nuɔr puc ya dap ala nuɔr. Tɛkɛ kɛn kɛl ma wanɛ mɛ la ku ba ilit. Kä tɛr in an ji̱n tɛr kɛ ran thin. Violation kä ram mɔ la wä lar jɛ ran cɛ dee succeed. Mi yɛ jiɛn yɛn ɔ ɛ violation in diɛn ni nan in ti thin. Mi gui jɛ ni wä plan yɛ dee succeed ɛ violation in diɛn ni nan in ti thin. Ɛ violation ni kä ji̱n kä ruaadu bä la kui̱ jɛ ni wä mënɛ racdu bä ɛ ciɛ violate. Ɛ kɔn racdu yɛ violate wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ram mi deri na mëë jiööni ca wäkä jɛ. Kä thilɛ ram mi deri na mëë jiöön ram ɛ ca bi wäkä jɛ. At least mi la bi ram mi la wä kini jal guɔ̱m tɛri. Kɛ kɛ dɔ̱ŋ kini jal kä ruaadu jɛl kɛɛl kɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ kɛ dɔ̱ŋ bä ka̱n mëë jiäkni ji̱ Riɛk a dil kidɛ. Ɛn ɣöö bi wä kä ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ mi yiëë jiɛn ɛ man gat rimɛ, mɔ man gat rimɛ. Mi thil gaat kɛ mi thil ɛ kuän. La tɛkɛ luaŋ kä ɣöö jiɛn ɛ buaar ɛmɛ waadɛ. La päl ɛ jɛ bɛ jiɛn bɛ gaat kɛ bɛ kɛ wä limä kɛ kä ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ la ruacɛ kɛ buaar. Cɛ la ruacɛ kɛ ɣöö ni baŋ kueth run. Biɛ guän ganɛ mɔ guän ganɛ biɛ jiɛ la ɣöö wɛ kä mathapɛ. Mi thilɛ kuän mi camɛ. Ram mi nani la ku buar la ku jɛ lɛ la jakɛ ɣöö jɛ nä bɛ tul kɛ gan nɔni kɛ. Guän ganɛ mɛ waadɛ mɛ tɛ gua̱a̱th mɛ la ɣöö dɛ gaat kɛ derɛ kɛ ɣöö jiɛ kuän thi̱n. Ɛ jäŋ yɛ kɔanɛ ni yandɛ. Bɛ yandɛ bɛ kɔa. Mi tɛkɛ bɛl dee dee wä luäŋ ala ɣöö bɛ wä nööŋ. Kɛ bɛ kɛ wä luäŋ ala ɣöö bɛ kɛ kɔ. Bi man gɔalɛ bɛ kulɛ wä thi̱n ɛn bɛl i̱ yɛn tɔ̱ bɛ kɛ wä nööŋ. La la̱r kɛ jɛ gua̱n gan. But man gan. Cɛ la diɛɛr ɛn ɣöö ba kuɛth i̱ cɔl jɛ li̱m. Ɛn ɣöö ji̱ ram mi nani la ɣöö ci man gan yɛ ben kä ji̱ la ɣöö cɛ gaat kɛ yɛ bɛ göt duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ mi gui̱c ɣöö kuɛth li̱m. La wi̱c ɣöö kui̱ rɛy tëkädu ɛn ɣöö history mi nan la jäl rɛy tëkädu. Ɛ tɛkɛ te bɛ damage kɛ ŋuni. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛk mi ka̱n ŋa̱c ram mi nani kui̱ ŋɔa. La guic jɛ ɛn ɣöö ram mi yi ben mi ci riɛk riɛk mi cɛ nööŋ. La cɔl jɛ ɛn gäc kä lukɛ dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ko kuëthdan, kam ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy tin buɔy kɛ jɛ kɛn ni ɣöö jɛn ɛ ca bi puɔ̱n muɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn. Kɛ nɛy tin ŋa̱c kɛ ŋɔaa kɛn. Ram mi ŋäc ŋɔaa jɛ ram mi nani la ji̱k cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi yi ben kɛ ga̱a̱c ɛ puc ɛn la ɣöö thilɛ mi cam kɛ gaatkɛ. Cɛ yɛ kueth. Cɛ ya nyääl lejɛ, cɛ ya nyääl lejɛ. But bi wi̱n nani la ɣöö ni ga̱a̱c cɛ yɛ ŋäc. Ɛn yɛn la nyääl la ga̱a̱c. Cɛ rɛn ta̱a̱ nani la ɣöö tɛmɛ luäk kiir. Kä mi ya wee la̱r kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri, mi ya wee la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri bɛ na jiɔ̱ɔ̱n nak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lat in ɣöö di ji̱n. Kömi luɔ̱k kiir kä ya wee ba ilɛ ri duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱ri bi wee yi nuɔ̱ɔ̱ri ya diɛn markä. Ku lat in ɣöö di. Kä ji̱ ram in an in ci wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri yiëë kulɛ wä kath. Ji̱ ɣöö naath ëë yɛn ɛ raamɛ. Ëë yɛn raandä. Kɔ ji̱n wi̱i̱ wä kath ni gua̱a̱th kɔn jɛ kɔc ruac mëëdan kɛ 2 week to 3 week ago. Ɛn ɣöö ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱ri mɔ la wi̱i̱ rɔɔd wä kath nhiam ram ɛ go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Bi kulɛ wä gaŋ ɛmɔ raandu mɔ ci kulɛ gaŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri mɔ loti ni ɣöödi. Ɣän mi yiëë jiɛɛn tɔ̱tɔ̱ diaal lɔ mi yi̱kä jiɛɛn yɛn ɛn ta̱a̱ ɛnan in te wur mi yal ɛ gɔɔk kui̱ ruac. Ɛ gɔɔk kui̱ ruac riɛkdɛ kɛnɛ Cal Thodius. Cal Thodius wee jiɛɛn yɛ. Ɛ ji̱ cieŋ wä mɔ ciek cieŋ mɛn an ruac ɛnan yiëë kɔc repeat gat kui̱ ruac kä Nyandaw. Nyandaw ɛn täämɛ yɛ exit kä ji̱. I guess you guys does not even get any longer anymore. Kä mëë yu bä raar bä yu di̱t du wee kui̱c yɛl wä la jɛra mëë yu la pal rɔɔdɛ piny bi secret bɛ keep. Kɔn wurɛ ruac mɛ Nyandaw mëë dan jɛ rɔɔdɛ däk kɛ kɔk kɛ ji̱ jɔɔ. Cɔl kɔ lap kɔ jɛn ni ruɔl mëë dan ɛn jɛn ni ruɔl ɛn tämɛ. What are they doing? Ci raan tim ni kɛn tämɛ jɛn ni kual cɔl i̱ rual ɛn tämɛ kɛn kɛ jɛn dee la ɣöö ɛ jiath ɛ ɣöö la tuŋ ɛ nyɔk ŋa̱c kɛ yɛn ɛn gɔaa. Palɛ ruac car na la ruac kɛ gan nuɔ̱ɔ̱ri ruac kɛ car ɛn jiath ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛn ɣöö la tuŋ ɛ nyɔk cäŋ yakɛ jɔp mëni tuɔ̱ŋ ɛ diaal ɛ ɣöö la tuŋ ɛ nyɔk ŋa̱c kɛ yɛn ɛn gɔaa. First of all, ji̱n mi tɛkɛ ram mi lueek yiëŋ lueek ni ɣän kinyɛ ji̱n. Don't take it personal. Lueek kinyɛ nɛ mɛ ciɛ dee lat nɛ. Mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ pi la̱n ya dee kueth ɛ ciek wurä. Thilɛ wurä ka ciek dee kueth. Jɛn ɛ lat ji̱ mi nan. Guɛ yɛn ɛn gɔl lu ji̱n gat kui̱ ruac ci na cop thi̱n. Lenyɛ kɛ ŋunyɛ jany dee waŋ ni cop na gɔl lu ji̱n gɔl kui̱ ruac. Nyɛ jany dee waŋ bä ram ma la ɣöö ci rɔɔdɛ ŋuɔr ŋa̱ny kä rɔɔdɛ. Kɛ mä mɔ duerɛ mä duun di̱i̱t mä la ɣöö nɛy kɔn la pä raan rɔɔdɛ ŋuɔr ŋa̱ny guɔ̱ɔ̱mä la ɣöö thilɛ mɔ bɛ nyɔk jiäk kä community nuɔrä. Nyɛ jany dee waŋ ni tɛɛr kɛ yɛ nuɔri ciɛ wä ca woc. What was the reason? Mi dee ku jiɛ la wä nyɛ jany dee waŋ. Ɛ dee kɛ tɛɛr kɛn ran ciɛ reason kä wä ca woc kä Melbourne, Australia. That was the reason. Kɛ kui̱c kɔn ɛn tëë kɔn ëë ca rɔ diɛn la̱a̱t kɛ run ëë yi wä. Kɔn riɛkdu ji̱n mi kui̱c tëë kɔn ëë ya diɛn la̱a̱t kɛ run ëë yi wä. Mana kui̱ mi nan iläri. Ko ji̱ raan la kɔn iti ni mi nan in däk raan piny cä ɣän kinyɛ ji̱ nyin tämɛ. Ɛ thilɛ position mä naŋä kä nuɔ̱ɔ̱ri. Mä la ɣöö dee kulɛ wee ɣän kinyɛ mä wee wä däk piny kɛɛl kɔn run ëë cä tɛkɛ position mä ya pen ëë jɛ. Duundɛ ɣöö thilɛ mä go̱o̱r ni jɛn ɣöö ba penä. Kä thilɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö bä däk piny kɛɛl kɛ na kɛ jɛ. Ɛ rɛw tɔ̱ tekɛ ɣä rɛy tekädä. Thilɛ mi kualɛ go̱o̱r jɛ ba penä. Kä thilɛ mi go̱o̱r ni jɛ ɛn ɣöö bä däk piny kɛɛl kɛ na kɛ jɛ. Ɛ rɛw tɔ̱ tekɛ rɛy tekädä. Kɛ ŋa̱c yɛ duundä ji̱ raan mä luäŋ rɔɔdu. Ci la däk piny kɛ wec mi duundin mi yɛn wec ɛmɛ. Mä luäŋ rɔɔdu kɛ ni nan ɛ ram mi ji̱ rɔɔdɛ luäŋ. Kɔn riɛk jɛ nɛ bia ɛ la history, history wiaa thi̱n ni gɔaa kä nɛy ti kɔn ya diɛl luäŋ. Ji̱n mi ya i̱ no̱o̱ŋ kɛ mission Riek Machar. For example, yɛn nyɛ Jany Dee Wɛŋ, Duet Tur, wur mi cɔal kɛ Kɔany Cuɔr Raan Lel. Ɛn mi yi wä kä list. And so, mi ca ji̱ no̱o̱ŋ kɛ mission nɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. The more kɛ ɣöö ci bek nhial ala ji̱n ca nhɔk ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri. The more mi ci wä lose. Kä lät ti kɔn iläri. Mi yi wä pɛn i̱ jɔɔ bi na bi jiö cä Riek Machar ɛ jɛn ɛ tɛkɛ mi lät ni jɛ gölä. Those are the weakness of people, Lydia. A lar yɛ kɛ gua̱a̱th nan bä yɛ lar weakness ni nɛn diaal. Nɛ Paulino Matip. Kenɛ Riek Machar mëë cä lany. La nyi̱i̱ŋ kɛ bitdä Paulino Matip mä ca ci raan thilɛ kac mä dee raan ɛmɛ lar kɛ ɣöö ji̱ kacä. Tekɛ thi̱n. Kenɛ cä lany mëë läthni mä dɛɛ mëë läth lätdɛ ni ɣöö ɛ cä Riek Machar. Ni kueth bä mi la bɔk a ba raan ɛ ba kueth. At least mi ka̱n jiɛn ɛ video dɛ. But mi yiëë bɛ jiäk Marum Peter yɛ kueth, yɛ kueth, yɛ kueth, yɛ kueth. Ci lɔcdɛ thuɔ̱k. Mëë yi lɔcdɛ thuɔ̱k yu thia̱a̱n ɣöö lɔcdɛ mëë yi thuɔ̱k ɛn jɛn ɛ yiëë naŋ ni piny. Can you see the differences? Ɛn tämɛ is the same ɛn inan in la ɣöö bi Nyajany Dee Wɛŋ bi ɛ yɔ̱a̱c ni piny. Ɛ nɛɛm riäm a cä nan Nyajany Dee Wɛŋ bɛ yɔ̱a̱c piny nyamaar. Ma ka i̱ jɛ ba ruac nyɔk for a long run. To be honest. Kä mi lar ni jɛn ɣöö bɛ yɔ̱a̱c piny ji̱n mi tɛɛri kɛ ram mi yi tɛɛri kɛ ji̱. Nɛ mɔ la riɛkdɛ ciɛ la li̱ŋ ni gɔaa. Ciɛ liŋ ni gɔaa. Kä ji̱ raan mi ci riɛk inan yɔ̱c rɔɔdu mi ciɛ liŋ. I̱ ya la ji̱n lär ni mi gɔaa. Nɛ Paulino kua ciötdɛ kua mention thil a tɛr kɛ jɛ. Ma dee kulɛ wee ta̱a̱ kɛ dispute kɛ jɛ. Peter Gatdet mëë lo̱kä kä jɛ. Ɛ kueth ɛ duŋdi̱i̱t ɛ dan ɛ yiëë bä raar kä jɛ. Wɛ Paulino mä la wä mɔ ram mi yiëë wä ni kɔ. Bɛn a bɛ jiö ɛ Riɛk Macar mɛ ya jiö ɛ Paulino. Ɛn ɛ yɛn ɛ kuth naath kɛ lɛl ni ŋu. Paulino mi yi wänä kɔ mä la wä nɛy diaal. Ram mi pär kɛ nɛɛm wur mi cɔal kɛ Paulino ɛn tämɛ. Par ni baŋ. You just wasting your time. That's me ɛn kiɛ jeny ɛ duŋni ma lat ɛ mä ruac yi kɛ ciöt Paulino weth ni, you just wasting your time. Especially mä ruac yi kɛ ciöt Peter Gatdet, but you wasting your time. The same thing again, the same genetic ɛn in ba bä naŋ ɛ wur mi yɔal kɛ Pul Jaŋ Tɔk ɛn tämɛ. You wasting your time too. Ɛn wur dee na lip kɛ jɛ ɛn tämɛ gaari cuɔr ɛ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Guɛy jɛ dee la nɛ wur nan cɔal kɛ ɣac ɛ dä mi cɔal kɛ Riek Bim. Kɔn Riek Bim ciɛ tharɛ kɛn wi̱cdɛ cikɛ liŋ. Kä mi wakɛ mention, mi wakɛ mention ɛn Peter Gatdet wa ɛn wur mi yɔal ɛ Paulino wa ɛ mention. Ɛ kek bɛ bɛ nööm bɛ bɛ naŋ mɛni wur mi yɔal ɛ Takeria. Takeria ɛn tämɛ yɛn yɛ luc nhiamdɛ ɛn tämɛ dee lɔcdɛ jath ɛ puc. Ɛ bi lɔcdɛ wi̱i̱ likɛ ciɛ tɛkɛ human mi yi luc nhiamdɛ. Kɔn i̱ la̱r kɛ jiäkɛn, I will never even leave them alone. Why do I want to give them ba muc kɛ credibility? Cɛ mëë yɛ nɛn ni tɛkɛ thurɛ dɛ mi yɛ puɔth kɛn ciekdɛ. Nɛy dɛ kɔn diaal yɔ cɔl kɛ ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Dɛŋka nueeri ti kɔn diaal yi comment. I'm radical, la bä wur mi la bä radical no matter what. Mi ti go̱rä du ta̱ go̱rä du. It doesn't matter what. Ɛ te biɛɛdä nɔ ma ya ca Kuoth ɛ cakä mi ti ni go̱rä dä kuat ni go̱rä du mi di̱t. Ta̱a̱ dä yar, I don't even think ɛ tɛkɛ animal bä rɔɔdä compare kɛ jɛ kɛ I'm not animal. Nɛ kɔn wa diɛn compare kɛ luny kɛ mok kɛ tiger. No, ca rɔɔdä compare kɛ kɛn, I'm not an animal. Ɣän ca rɔɔdä compare kɛ ley. Kä my DNA ca rɔɔdä compare kɛ ley. Kä I'm not even equivalent to ley. Kä la bä human being. Mi yiëë jiɛn in kɔn in lath kɛ muɔk kä lath kɛ ŋuni kä lath kɛ kɛ meni kuac. And I'm not compared to those kind of animal. Kä kɛ animal i̱. Kä duŋ animal i̱ cä yi̱th tɛt in kä ya kä ya mi nyieny kɛnɛ ya mi dɔ̱ŋ. Guɛyɛ ko̱r yakä kɛnɛ ya mi dɔ̱ŋ. Kä ya in ya cɛ ko̱r luɔny cɛ yɛ luäŋ. Cɛ ko̱r kuac yɛ yɛ luäŋ. La wɛ kual lɛ nyinkiɛn. But kɛnɛ ya mi dɔ̱ŋ guiykɛ. But I kua̱rɔrɛ lɛ compare kɛn kɛn lɛ yiri yɛn tɔ la bä ŋa̱a̱n. Gui ya mi dal gɔrɔ diɛn kɛnɛ ya mi dɔ̱ŋ tuɔɔk ɔ kɛnɛ. Do your own research. Bi rɔɔdu you compare kɛn lɛ yiri kɔn. You will be the part of it. I'm not the part of animal li kɔn in kuan nuŋ. Nä kä kɔn di mä ta̱a̱ thi̱n, they cannot even put the dier mi yual kɛ animal name. Because this is whereby inan kuna kukɛ jakä kukɛ drag into a la wo bi wo behave like not a human being. 'Cause when you drag yourself into something, nɛ mɛ cam ji̱ lɛ gari. Mi ku rɔɔdu drag into something mɛ cam ji̱. Yi päl. Kä bi rɔɔdu ma jɛ. Bi na wä jiö, this is the part of dir mi yal kɛ my genetic. Ram mi rɔɔdɛ nyaŋ. Ci ŋuan ni jalo mɛ min la wä ŋa̱c mi la̱rä. Ko guurɛ wa̱dɛ. Kɔn jalo wa bili jɛ kɛ tëkdɛ bi ɛ cam. Kɛ ci, it's not ɛ munɛ ni la guɛy kɔ mɔ the big deal ɛ kɔ lɔŋ. Mä takɔ genetic mä dɔŋ mä yimɔ genetic inan ni la wä ɛn dir mi yal kɛ guɔr in dun di̱i̱t inan. Ci bia biɛ mi nan ci bi wä naŋ la lar kɛ jɛ kä genetic da kɔn ni yal kɛ jalo cek. Ɛn guɔr mä ya nä nɛ rɛ kɔŋ biɛ bilɛ tëkdɛ yala bi wä wä bia nyuɛ. Kä guur yɛn a cam. Ko history gɔaa ni ɣöö history mi mɔ history mi nan in background dumä la bi nuɔɔr. Go̱o̱r ɛn ɣöö bi ɛ dik ni gɔaa, bi ɛ guic ni gɔaa. Mä cam ɛn a what, why do you believe it? Why do you believe it? Second to this too. Mä cam ji̱ diri ɛ kɔ. Mä cam ji̱ diri ɛ kɔ. Ci bi li̱i̱t cɛ kɔn käp, bi li̱i̱t i̱ yɔl kɛ bi li̱i̱t. Cɛ yɛ käp, ɣän kenɛ ɣän a käp, kɛ bi li̱i̱t kenɛ ɣän a käp. This is whereby mi waŋä käp ɛ bi li̱i̱t. Ɛ nyɔn nyuɔn iti, bä la ram kɛl mä la wä bikɛ nhɔɔlɔ. Kɔ this whereby in ka̱ŋ ɛn bi li̱i̱t ɛ wa̱a̱dɛ kenɛ ɣän a käp, kɛ mi waŋ käp ɛn bi li̱i̱t, ɛn ti̱ti̱. Tɛkɛ mä la wä, mä nhɔk ji̱ mä la wä cam ji̱. Tɛkɛ mä nhɔk ji̱ la ɣöö mä yi̱ naŋ. Ba wä kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi yi̱ kulɛ wä luɔ̱ɔ̱c raar. Kɔn tɔ̱tɔ̱ ɣän kɛn kɔn diaal, we believe it. Gɔaa ni ram inan in believe, ram kɛl mɛ yɛ nhɔk lɔ̱ŋ kä believe rɛ, ram inan in ku believe ni yaŋ. Ko yaŋ inan walɛ cam ji̱, walɛ lɛl ŋu cam jɛ. Kä cam cakɛ. Ram inan in ku believe ni yaŋ a jɛn the human being ma I can even dee kɔ mat kɔ lɛ jɛ. Ba tɛkɛ mi ku nyaŋ believe kä walɛ mi yɛ gat dee ba̱ny wi̱c yiër dee cam a nyaŋ ni cäŋ däär in bo̱r. A duŋ thil ɣöö mɛn a dan kɛ kac. Kac ci nyin di̱t ti mɛt ɛn rɔ̱dan ti yan cɛ ɛla ɣöö cɛ thil ɣöö bɛ te development banɛ la̱r cɛ thil ɣöö banɛ dan ŋäth kä genetic cɛ thil ɣöö banɛ ŋut lɛl. Canɛ wä deeply näkä mä la ɣöö ni gatdu yiëë dee ba̱ny wi̱c yiër dee cam a nyaŋ ni cäŋ däär in bo̱r. Kɔ ya criticize ni kɔn ɣän guɛy ni jɛn ɣöö ɛni mä la ɣöö mä mɔ anything mä ku relate kɛ genetic du will never even play the violin. Kä genetic inan tɛ jɛ. It's the same thing ɣän kiɛ jieny mɛ ta̱a̱ ruacɛ kɛ rɔɔd nyɔk luuc ruacɛ. Guɛy ni jɛn ɣöö kɔn ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Violin a dee kɔ guic ni jɛ kamda kɛ ram mä dɔ̱ŋ. Mä ɛ peace dee kɔ la̱t ni peace kamda kɛ ram mä dɔ̱ŋ. Kɔn tɛ te ŋuan te wanɛ thi̱n. Te wanɛ thi̱n te la ɣöö canɛ go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ kɛ guic, banɛ nyuur, banɛ kɛ guic ni gɔaa. Ɣän wurɛ mɛ. Mä tɛkɛ ni te liŋi cɔal kɛ kua̱r muɔ̱ni. Mä tɛkɛ wur mä mɔ gar kua̱r muɔ̱ɔ̱n, mä cɔal kɛ mɔ kuäär muɔ̱ɔ̱n, mä la tɛm ni mä cɔal kɛ kuɔl a bak na. Ɛ ram kɛ rɛydiɛn. Kä mi la bakɔ naath ɛ la ɣöö bi naath bikɛ tëk. Nhɔkɔ ni tëk naath. Cakɔ bak ni naath ɛn ɣöö bi naath bi li̱w. Rɛ̈t kɛ mɛ ruɔt. Ca violation mi duŋ di̱i̱t ca yɛ dee mi läni mi dee bä la̱r ɛ la puɔ̱nydä. Ɛn wur mä la ɣöö nɛ rual ikɔn. Tɛm kɔ kuɔl yɛn ɛ bakɔ yɛ ba la ɣöö ci raan rɔɔdɛ nyɔɔl lia̱a̱. Ɛn violation mi yɛn ɔ kuay lɛ wä la̱r gua̱a̱ lɛl ŋuɔ̱n. Kä genetic da la ɣöö lap kɔ nɛy te la ɣöö thil kɔ violent. Yɛn mëni ji̱n bä lɛni karkun lɛni kɛlɛ lu karkun. Go̱r karkun kedä. Mi la bi wun Nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r karkun, karkun. Go̱o̱r mi nan in thɛɛk kɛ dee min thɛɛk. Thiec rɔɔdu mɛ cam mi na thiec yɛn ɣöö jɛn mɛ cam mi na dhɛ ŋu jɛn. Kä mi guic jɛ la ɣöö yɛn a dee cam ɣɔn rɔɔdu kɛ jɛ. Kokon wanɛ kä wanɛ deeply. Nɛmɛ mɛ la̱n nɛ yɛrɛ mɛ la wä, yɛrɛ mɛ la wä mɔ simple ɛ. Ɣän jiök kɔn wanɛ deeply, wanɛ ni rɛy dɛ kädɛ. Let us try it. Mëni kɔn bä kɔn i̱ kɔn i̱ lap kɛ kua̱r mɔni bä thiec kɔ kä ji̱n ma li̱w ba i̱ kuɔny mun ɔ ŋu. Ŋu ca i̱ lo̱k mun ɔ. Kɛ kɔn wanɛ deeply. Komi go̱o̱r ni kɔkɔ ni kɔn lap kua̱r mɔni ni ɣöö cakɔ bi kuɔny mun. Ma kuɛ desire ni ɣöö kɔn lɛ kɔ cam kɛ diit. Bakɔ yi jiɛl a ɣöö ti kɛ good diɛɛr mi yɔal kɛ good recipe. Kä you are complain. Mi nan ku complain kɛ jɛ. But kä ji̱ wec i̱ wä manɛ guäär nan kualɛ wä thi̱n kɛ ɣöö cakɔ i̱ bi pen ji̱ kɛ ɣöö tɛkɛ riɛk mi bi kɔn ŋa̱cni jɛ kɔn diaal wanɛ guäär kɛɛl nan ben ɛ i̱ thi̱n. Ɣän gat kua̱r muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, ɣän kuɔr muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min ruacä. Wanɛ guäär kɛɛl ɔ. Mä cieŋ bi luäŋ ɛ ɣöö bi ŋä ca la̱ny thi̱n. Kɔn wi̱i̱ lar ɛ ɣöö kɔn diaal ɛ kɔn cam kɛ diit. Bɛ ji̱ accept ɛn ɣöö ti kɛ rac ɛn ɣöö kɔn cam kɛ diit. Ba dɛn gua̱a̱n ba kɔn ɛ kɔm piny thi̱n ɛ ya kɔn bi cam ɛ diit. Ɛ jɛn the same kuɔr muɔ̱ɔ̱n inan in thiaak ɛn ɛ jɛ. Kä thiaak kɛ gat ma te gui̱i̱nä. Kä nɔ thɛɛk imɔ, nɔ thɛɛk imɔ. Ɛŋu ca yo̱o̱ läth ji̱i̱dɛ mɔ? Mi ku thɛɛk ni mɔ ya ku läth ji̱i̱dɛ mɔ ŋu? This is the equation of a thiecni ji̱. Mɔ thɛɛk imɔ ni state ni wä ba ilɛ bä mat kä kua̱r mɔni kɛ ba ilɛ bä la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu ca ku läth ji̱i̱dɛ mɔ? Bɛ yɛ ku ruɔl thi̱n yɛn ɛ kɔn in thɛɛk ni yɛn diaal. Ɛ ɣän ɛ kɔn wec nuɔrɛ mɛ wuni mɔ la̱nɛ jɛ. La̱nɛ jɛ kɛ logic. La̱nɛ jɛ kɛ wä bi nuɔri tëk. This is the kɛl mɛ wen mɛ la wä mɛ la bi nyal kɛ la bi wur. First of all ni yɔal kɛ Soviet Union. Mëë da̱kɛ jɛ ɛn Soviet Union nɛy te kɔn i̱ da̱kɛ jɛ ni. Ɣän ɛ tɛkɛ nɛy ti wä lät. Te kualɛ wä a piny kɛn. The same thing duŋ jäk ɛn ɛmɛ ram mi yi wä kɛ lät. Liɛpɛ jɛ jɛ wä kɛ lät. Guɛc ɛn ram mi bi kɛɛl kɛ ja̱ŋ ram mi wä kɛ lät. Jiɔ yɛ liɛpɛ jɛ jɛ wä kɛ lät. Kömi kiɛn cop thi̱n ɛn tɛkɛ challenge. Kɔn juɔ̱n läni jɛn ɣöö plan ɛmɛ ŋuurɛ ken daadɛ ken ɛn ɛ guakɛ. Jɛn mëë ɛn ja̱ŋ mëë yɛ kɔn kun näk kä Jubɛ yɛ kɔn lɛ wä näk ni diɛɛr mi yɔal kɛ kɔn tini. Ɛ ŋa̱ni la ku ŋa̱ni la wä ŋa̱ wä luäni. Thiecni ji̱ ɛ ŋa̱ni la wä ŋa̱ wä luäni. Ja̱ŋ mëë yɛ kɔn ku näk ni kä Jubɛ. And then yɛ division yɛ ku bi la̱t ni kɔn la wä bɛ kɔn ti mɔ bɛ näk kɛ näkdɛ. Kɛɛl kɛ nuɔ̱ri kɛ ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ ram mëë luäk ŋa̱ kɛ ŋa̱. Bia la̱r yɛ nɛy ti kɔn ruac. First of all yɔ bɛ nɛn mini jal jɔa bä na bɛ jiö dɔk. Jal jɔa duel gɔr mi nan wi̱i̱ lar gar wee gua̱a̱r ci credibility du. Ci ŋa̱r ŋa̱r yɛ thuɔ. Jal gar wee gua̱a̱r ci credibility du. Gar jɔa gar wee ci ŋa̱r ŋa̱r yɛ li̱w yɛ thuɔ. Ma kac yɛ ba ruac wä nyɔ. La bi wur mi ŋa̱k kɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n näŋ wen. Mi nani yi bee ji̱ raar. Division ni nani bek raar kä nɛy ti kɔn in thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kɛ kɔn ti mi cɔal kɛ Mayandit kɛnɛ Lɛr. Ɛn in nani bilit in la bä bɛ ruac jɔɔdɛ. Ɛ bilit a kir bilit. Bäkɛ thiämä yɛ yɛn kɛn diaal kɛ ɣöö ni kuayɛ lɛ jiök bä luny jɔk bä thiämä yɛ jal mi nani yi lar. Gat wec gua̱a̱r cɛ credibility du yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mä ken ɛ ŋa̱r ŋa̱r kä cɛ bi nyɔk ŋa̱r ŋa̱r mä cäŋ bi wen a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɣän jiö yɛ ɣän tɛk mi la la̱r yɛ mi cia liŋ ni gɔaa. Dhɔr naan in mi cɔal kɛ dɔk. Liŋ ma wanɛ kä nyɔɔnä liŋ. Ji̱n mi tëëkɛ nɛy ti cɔal kɛ cieŋ ba puɔw dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Cu ja̱ bi consider kɛ dɔk kɛn ni cieŋ ba puɔw. Cin ɛ min mi labi Gakuac, labi ni Gakuac. Mi tëëkɛ tit ja̱ ɛn ni tit ja̱. Thia̱a̱n ɣöö dee nyuɔ̱thni kɛ gua̱a̱th te cieŋ tit ja̱ thi̱n ɔ. Cikɛ bi consider kɛ dɔk. Liŋɛ ni gɔaa mi tek wi̱cdu. Kä mi yi wi̱cdu tek ciɛ bi liŋɛ ni lat ɛmɛ. Ko tɛk ni te la wo te jaarä diɛn wä ruɔl kɛ ma yɛn di̱t inan. Ba na wä jiö lap kɔ ɣaak wän mi cɔal kɛ lap kɔ ɣaak. Ciɛ wä thilɛ gua̱a̱th mä thilɛ wur mi cɔal kɛ ɣaak. Mä bi liŋ ni gɔaa a la̱r ram inan in wecɛ wä la̱r wi̱i̱dɛ. Ma cuɔl ɛ wa̱a̱dɛ ɛ kɛɛt inan la. Kɛɛt ɛ wa̱a̱dɛ min cɔal kɛ ma cuɔl ɛ jɛ in kual cɔl ɛ ma cuɔl. Ciɛ wur mi ci na dap ɛn inan. Ɛn kui̱r kɛl kɛn diaal ɛ luk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛy te la ɣöö te car diɛn mar guɔ̱k kɛl bi kui̱r kɛl kɛn diaal. Ko̱mi lat ɛn jɛ ɛn yieen ɔ ɛn inan bä kuɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn wec inan in cɔal kɛ dɔk. Bi la ram mä la ɣöö thilɛ mä te ŋi̱thdu. Tɛkɛ ram mä bi jiö la bä dɔa thi̱n. Ɛ bi na jiö cä nam ɛ ram ɛ dɔa. Liŋɛ ni gɔaa mi ci liŋ ko dak liŋ jɛnɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wur ɛmɛ la bä jalo in piöör in thi jalo ca la wur ca la mi wä na kä reality. Ɛ kac ɛnɔ mi wi̱ŋ ɔ mat kä nɛy rɛ cɔal kɛ ɣaak ɛn ɛmɛ cɔal kɛ ɣaak ciɛ wur ciɛ human being. Ɛ tuar mi mɔ tuar ɛ jɛn ciɛ human being. Kɔn lap kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ duɔ̱ŋ cɔat gɔ̱r. Mi tɛk ram mi ŋäc mi cɔal kɛ duɔ̱ŋ cɔat gɔ̱r. La bä wur mi cɔal kɛ duɔ̱ŋ cɔat gɔ̱r mi tɛk ɛ duɔ̱ŋ cɔat gɔ̱r mi la liŋi. Ɛ jɛn wur nan dee support ni. Mi wi̱i̱ wee tɔ̱ gɔɔk ɛn tɔ̱ gɔɔk wa̱a̱dɛ wec. Mi wi̱i̱ wee wath gi̱i̱rɛ wath gi̱i̱rɛ wa̱a̱dɛ wec. Mi wi̱i̱ dap luɔlɛ dap luɔlɛ wa̱a̱dɛ wec. Liŋɛ ni gɔaa jɛ wä ŋi̱thdun ni gɔaa kä liŋɛ ni gɔaa tamam. Mi nan in da̱k ɛn ɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛn täämɛ dhɔr in cɔal kɛ kä two county kä Mayandit kɛnɛ dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Ɛn in nan in däk wec ni jɛn. Ɛn la bä wur jalo kä mä la wä mä purely. Mä na Kuoth cäŋɛ dee mɛ ga̱a̱. Ca la wur Lɛrä kä ca la wur Mayandit. La bä ni jalo ɛ ɣör mä mɔ cɔal kɛ jalo cɛk. Ɛn Mayandit ɛ county ɛn Lɛrɛ ɛ county. Wherever I go rɛ wä bä wä thi̱n. It's up to my ideology mi naan bäk raar ŋi̱thdä. Ɛn ɣöö bä wä wen indiɛn. Mi wa wä go̱o̱r ɛn bɛɛk lan ɛn bɛɛk cɛn ɛ min kɔn ɛn bɛɛk thil kɔ rual. Dee ɛn bɛɛk te nyi ɛn bɛɛk te cuɔp kɛ wäl dee tɔ̱ɔ̱c kɛɛl ɛ kɛ cakɔ dee mɛ bak. Thil ram mi dee kɔ ba mi dee kɔ kulɛ ba ɣän ɛ ba kɔ ba thilɛ. Kɔn kac inan min ala wä kɔn. Tɛk ram mi ala wä mi maar yɛn mi dee rɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɔn kac inan in däk dhɔr in yɔal kɛ dɔk kɛn tämɛ. Ɛ jɛn kac inan in däk na. Kɔn mi yi rɔɔdu jiee bä. Labi ni ba puɔ. Thilɛ nya cieŋ ti jaam mi deri na jiök bakɔ te rual kɔn yɛ. Mi yikɛ no̱o̱ŋ ɛ nyi cieŋ ti jaam ɛ yäŋ bikɛ cop ni kä 20. Derɛ tɔ̱ yɛn kɛ thilɛ rual mi dee ba yɛn kɛ. Kac inan in da̱k kɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Puɔ̱ny kac min di̱i̱t inan in da̱k kɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kɛ kɔn di mi cɔal kɛ Lɛr kɛn Mayandit. Wuni yɛn lueerɔdun yɛn ji̱ kac yä. Yɛn ji̱ kac lueerɔdun. Kac ca la puɔk ɛn ca kac ca jɛ promote. Ɛ ku ba puɔ̱ndiɛn ɛnɔ dee wee ci kɔn nya mi dap kɛ ti ja̱a̱k. Nɛn ciɛŋ bäŋ di̱ŋ kualɛ te thi̱n. Tin ɛ la ɣöö tɔ̱nɛ nɛy te la ɣöö dap ɔ kɛ kɛl ca dee mi kuɛn ɛ kɛɛl kɛ yɛr kɛ kɔ kɔn jalo cakɔ kuën kärɔ̱da. Ci nɛ min cieŋ bäŋ pua̱nykiɛn i̱ tɔ̱ni cieŋ bäŋ ca nyaadiɛn dee mëë kuën ɛ cɛ dee mëë tuak kamä da kɔn ɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn i̱ maar kɔn kɛn gua̱th da̱r rɛw ti kärɔ̱da kɔn gua̱th da̱r rɛw ti. Ɛ kɛn kɔn nɛy kɔn dee kɔ ɛ lar ɛ maar kɔ. Banɛ maar mä la ɣöö maar mä mɔ maar inan in ca no̱o̱ŋ ɛ ki̱i̱r ɛ bɛ däk ni wei. Banɛ yɛ promote kä bi ŋuɔ̱t ɛmɛ kui̱ yɛ promote kä kui̱ yɛ support. Kä ŋäc jɛ yɛn ɛ kinyɛ ji̱n yia maar yɛn ɛ jɛ. Kɔn division ɛmɛ kuɛl ɛ go̱o̱rɛ ɣän kinyɛ ji̱n mä yɛ wä thi̱n deeply. Deri kɔn ji̱n ɣöö yan maar. Mä yɛ wä nɛ pur min maar kɔn maar nɛn ɣöö lam nɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ gua̱a̱th min dee wä jiɛ dee wä maar thi̱n. Nɛ guɔ̱r nan mi wi̱i̱ nɛn wa no̱o̱n rɛy ji̱ käny. Mi nɛn wa wä la̱th ni diɛɛr mi yɔal kɛ bɛɛr rɛy ji̱ käny. Dee wä maar ɣän kɛn nɛy ri yɛn tɔ. Kɛ mi tɛ guɔ̱r mi läth lät. Ɛ jɛn wɛr ba dee wä maar kɔn gua̱ndɛ. Ɛ wän rɛy lɔ kä nɔ mi tɛ ram mi tɛ guɔ̱r mi jäl kɛ jɛ dee kɛ wä maar. Ɛ mëë ni rɛy buli bä mi tɛ ram mi la ɣöö jäl kɛ guɔ̱r dee kɛ wä maar kɔn jɛ. Banɛ kac mi duundi̱i̱t banɛ pär promote baaŋ rɛy tekädan. Mi cäŋ ram mi cia maar yɛn jɛ bi na jiök kɔn maar kɔ. Maar ran kä rɔadɛ ɛn ɣöö ya kɔn ca la nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn maar ran ɛnɔ ɛn ɣöö kɔn lam ni nuɔ̱ɔ̱ri ruacnɛ thok kɛl lukɛ dan ɛ kɛl. Ban mi yan ɛ wä kä deeply maar in cɔal kɛ maar. Kɔn ɛmɔ ɛ deeply mä dɔ̱ŋ. Ɛ case mä dɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Ca la naŋ kɛ kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ competition kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ country bä ni yɛn ɔ. Ɛ case mä dɔ̱ŋ ɛn yɛn ɔ. Ɛ case mä la wä bɛrɛ ɛr lɔŋ. La ŋäcɛ ni ji̱kɛ. Ɛ jɛn ɛnan cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä la wä mä kuën yɛn. Ba wä thiec nɛn ɛ ri kɔn in thiec kɛ jɛ. Ɛ jɛn wän mi cɔal kɛ maar ɛnɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lapnɛ nation ca kɔn cɔl nuɔ̱ɔ̱ri cɛk ruacnɛ kɛ thok kɛl. Cɔl ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn jɛn nɛmɛ mat kɔn. But mi wi̱i̱ wä maar is something different. Mi kɔn da̱a̱knɛ min anɛ la wä min mɔ case mɔ la wä mi mɔ dip kɛnɛ case kä wä kɔn lapnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ canɛ bi dä kɛ wec mɔ wec nanɛ nɛɛnɛ ni jɛ. Cɛ rɔɔdɛ lot cɛ jɛn cɛ gɔaa. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ no̱o̱ŋ division ɛn wä wec nuɔ̱ɔ̱ri kɔn lapnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn case nanɛ banɛ ka̱p thi̱n mi wanɛ wä kä maar. Ɛn kinyɛ jieny ɛ lɛrä mi nan. Pa̱a̱lä mä ca dap cieŋ bäŋ ɛ jɛ ni pa̱a̱lä ni jɛ kɛ ruaadɛ. Dee kɛ tuɔr cär kɛn diaal. Thilɛ gua̱a̱c ca nyat dee turɔ. Kä thil kɔ rual kɔn ɛ jɛn nyamɔ ca dap in dhɔr in cal kɛ lɛrɔ. Mä ɛn kɛn cieŋ bäŋ ti kɔn in tɔ cal cieŋ bäŋ ɛ ciɛk. Ɛ ciɛk nɛ wanɔ. Mi wee wä la kɔn jɛ lo̱ ɛ ciɛk bɛ la kɔn bɛ ɛ ŋi̱ny nɛ wanɔ ɛn guɔ̱m yɛn ɔ. Kɛ ɣöö go̱r ni ɣöö bi kɔn la thuɔ̱ɔ̱ today, not even tomorrow. Kɛ ɣöö tomorrow ta̱a̱ kɛ subject mi dɔ̱ŋ. Kɔn ŋu buɔ̱th nɛ ŋɔaani kɛ buth mɛ la ɣöö, buth mɛ la ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu luäŋ bi yɛ wä mat yɛn ɛ pilan. Gat nɛ wut ëëdan dee tɛm kɛ mëë tɛm kɛ wi̱cdɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Ɛ ɣöö wut a kɔn jɛ lo̱ ŋäc yɛn ɛ nɛ gɔaa. Mëë baba lar ɛ ŋɔm ŋɔm ɛ nɛy te la ɣöö ci jiɛɛn ca kɛ kɔam in cieŋkiɛn. Ŋäc yɛn ɛ nɛ gɔaa ni ɣöö tɛkɛ genetic wuni. Wut in ca dap la jɛ lo̱ ŋäc yɛn ɛ ni ɣöö tɛkɛ genetic dɛ. Nɛ wut ɛ da̱k kɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr ɛ ba ŋuɔ̱k ba wi̱cdɛ ba tɛm. Ɛn ɣöö wut da̱k kɔn jɛ lo̱ ŋäc yɛn ɛ nɛ gɔaa. Yɛn ɛ kɔn ruac yɛn car. Ɛn kɔn wuɔc nɛ division mɛ ci ja̱ŋ rɔɔdɛ jiɛ rum kɛ kɔn ɛ. Komi lat ɛn ɛ jɛ ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ jiɛ rum kɛ kɔn. Ɛn täämɛ jiäk ja̱ŋ Buɔɔr kɛnɛ ja̱ŋ Barkadhal juuc kɛ kɛɛl. Ma kui̱ lueth kɛnɛ wut mi yɔal ɛ Kiir juuc kɛ kɛɛl. Ji̱n bi bɛ la̱t ni na kɔn ti mä la ɣöö ji̱ raan bä ci ji̱n ci lään. Kuacɛ lɛ kui̱c. Ɛ gua̱a̱ndiɛn nɔ ci lään thi̱n ɔ. Kɔmä yiëë bi ji̱n ɛn diɛn mi yɔal kɛ state puɔ̱nydɛ state ɛn kɔn ti ni kɛ more than that. Ɛn kɔn ti ni they cannot even deny the state. Ci nɛ min ɛn kɔn ti ni Bentiu da̱ŋ bärɔw. Ca Unity State ca deny kɛn. Kɛ Unity State ɛn jɛn dhier dier mi yɔal kɛ ɛ dhier foundation la city diɛn kɛn diaal. Ɛn ji̱n yäŋ yi wä nɛ dhɔr nan in yɔal kɛ, nɛ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Kɛ ɣän kuacɛ consider ɛ Dɔk ram mi ti kɛ lɛn wä mi dɔ̱ŋ wä wi̱i̱ nööŋ bi gua̱a̱ bi ɛ go̱r thi̱n bi ɛ wä go̱r thi̱n. Mi yi̱ kɔ ji̱ kɔn Jalo, kɔn Jalo ɛ ciɛk. Ŋäcnɛ gua̱th ti kɔn in tin la wä ta̱kɔ thi̱n. Ji̱n mi kui̱ gua̱thku, mi kui̱ gua̱thku ti tɔ gua̱thku. Why do you claim others people diɛr mi yɔal kɛ ɛ ɣöö yɛn ɛ bia la nɛy tɔ kɛl ɔ? The same thing bä mi yiëë bɛ jiɛɛn nɛy ti ti la ɣöö kulɛ pal ɣöö bi guil di. Ɛ ciɛm ba puɔk kɛ ŋa̱ni. Tekɛ dhɔr indiɛn. Kä cien tit jaat tekɛ dhɔr indiɛn. Kɛ cɔalɛ kɛ nä cien tit jaat cɔalɛ ba puɔk nä ba puɔk cɔalɛ. Mi wi̱i̱ wä jiɛ. Bikɛ wä jiɛ la wä dɛn gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n cikɛ tekɛ the same area. Ɛn yɛn ɛ ri kɔn te dhɔr in cɔal kɛ Adɔk. 2026 kuɛɛrɛ dun adjust. Mi ciarɛ dun adjust, there will be a time in wä kɔn banɛ däk dɔɔr. Guɛy jɛ banɛ yɛn, I guess ca yɛ bi lar kɛ lo̱k kɛ mi jiök. Ɣän ca jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi ram mi dɔ̱ŋ ɛ bɛ lak ɛ thit a kɔn jɛ lo̱k ɛ bɛ wec inan in duundi̱i̱t inan ɛ bɛ wä destroy kɛ jɛ. Jɛ lo̱k inan in kui̱ ŋɔaa jɛ wä kɛɛl ji̱ kɛ cɛ cä rɔɔd ŋäc ɛ jɛ lo̱k. Mi bä la̱r ji̱n ɣän gɔaa jɛ lo̱k in kui̱ ŋɔaa bɛ wä kɛɛl ji̱ jɛ lo̱k ŋäc ŋɔaa. Cia bi mat yɛn ɛ jɛ. Bi wä maarä ni yɛn kɛ ɣöö mi yɛ la cɛ nyimuɔɔr. Kɛ yi la cɛ nyiman. Ɛ jɛn ma runi nɔ bi yɛ wä connect. Cinɛ min ba puɔk inan in la wä kɛ dɔ̱ŋ yi wä la cɛ nyimuɔɔr kä ci wä la cɛ nyiman. Ɛ jɛn ma runi bi yɛ connect yɛn ɛ jɛn. Thilɛ mi kuɛ wä dhɔr yal ɛ dɔ̱ŋ. Either Lɛr, either Mayɛndi. Thilɛ mi kuɛ ɣöö ni kɛ da̱ŋ rɛw. Ɛn inan ɛ lak ɛ ɣöö ki nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ government. Ɛ ken kɛ ni wä thi̱n. Kɛ mi ram inan ŋäc government ci mi ɛ wä thi̱n. Thilɛ mi wa ɛ cɛ gal ji̱n ɛ ba i̱ gɔ̱r. Mɔ kual lar ɛn ɣöö ji̱n ɛ ba i̱ gɔ̱r. Thilɛ jɛ. Kä regulation, kä rule of law thilɛ jɛ. As long as gua̱ yi wä thi̱n mɛ la bi resident, ba ji̱ consider la bi resident. Ca wee gɔ̱r ni ji̱ la bi resident. Ci yɛn nɛy ti kɔn te raar mɛ kuɛn a ŋi̱i̱c kɛ wrong way. Ɛn gua̱a̱n la wi̱i̱ thi̱n la jiök ni ji̱ ba i̱ gɔ̱r. Tɛkɛ ram mi la bä i̱ bɛ puɔth bɛ i̱ jiök ji̱n ba i̱ gɔ̱r. Tɛkɛ ram mi la wec wä na yaŋ bɛ i̱ jiök ji̱n ba i̱ kɔc jɔl na yaŋ ba i̱ gɔ̱r. La wi̱i̱ ɣän instead ɔ bi wä wä la resident dɛ. Bi wä la resident ɛ wuni. Ŋot ɛ jäli. Näk ɛn jɛn birth certificate ɛ dan ɛ yäŋ ya cäŋ daap kɛn ji̱ kä New York, New York. Deri wä cieŋ ni kä Minnesota. Da̱a̱p kä ji̱ kä New York, New York ɛn in biɛ wä nyoth. Ɛ place of birth ɛn in biɛ wä nyoth. Deri wä cieŋ kä Minnesota. First of all, cɛ date of birth du cɛ bi wä decline. Cɛ gua̱a̱th inan in la bi citizenship cɛ wä decline ɛn a yɛn ɔ. But being a resident, min mɔ gua̱a̱th inan in la wä kul wä cieŋ ni jɛ, 'cause there will be a lack kä ɣöö jɛn ɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö ti kä location indiɛn. More kɛnɛ guur bä they need to know. Ba wee gatdä yɛ jiɛn kä New York cɛ wä Minnesota. Cieŋɛ ni Minnesota. Bi yu la resident. Ɛn diɛrɛ mi yal kɛ ID du ɛ duŋ Minnesota. Ɛn plate thɔrbiɛlu ɛ duŋ Minnesota. Mana whatever mɛ la wä mi ci life du mi yɛ tek ba ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci riaar dhɔr in cɔal kɛ Minnesota. But cieŋ jɛ ni ŋi̱i̱c ni rɔ̱dan. Ŋi̱i̱c ni rɔ̱dan, ŋi̱i̱c ni rɔ̱dan ni kɛ ɣöö cieŋ ŋu. Kä mi yikɛ jiɛn nɛ ri kɔn in ca na kulɛ lä thuɔ̱ɔ̱p ti kɔn in kulɛ la ndeyni. Ji̱k raan mä resident of Iowa. Mini jɛn mi nyuuth ɛ jɛn ɣöö jiɛn kä Iowa ndey cɛ mɔ. The day inan in la ɣöö tɛm mi biɛ wä jiäk kä combat inan in tɛ thi̱n. Ba kap cieŋ wa kap ni Iraq ba no̱o̱ŋ Iowa. Ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tɔ̱n dee ni bä yan a ŋi̱i̱c jɛ ni yɛn ɔ. Ɛ rɔ gaat in division mɛ tëë kɔn ɛ palɛ jɛ. Cɛ lät. Kɔ yäŋ wi̱i̱ wä li̱w ni wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Ba ji̱ bɛ no̱o̱ŋ ni kɛ ɛn jɛn dirɛ mi yal kɛ state inan jiɛn thi̱n mi kul la resident dɛ. Ca ji̱ bi wä kap mi dap wä ji̱ kä New York ba wee yɛ jɛ naŋ kɛ New York, no. Ɛ wi̱i̱ mi kä birth certificate du bɛ bä raar ɛn ɣöö dap ji̱ kä New York. Ba den state nan jiɛn thi̱n ɛ la ɣöö ci la dec. Ba ji̱ no̱o̱ni thi̱n jɛn wiar ba ji̱ bɛ kuɔny ni thi̱n. But ci gat nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee mi bä raar ɛ la ɣöö bɛ bi nyuur ɛ la mä ram mä la ɣöö mä ŋäc strategy ni ti kɔn in tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ bɛ kɛ bɛ explain. Ji̱k jɛ la ɣöö division mi duŋ di̱i̱t ɛn jɛ in kuɛ comment thi̱n. Yɛn ɛ yet kɔn te pinyä wuni lua̱a̱r ni rɔ̱dun. Lua̱a̱r rɔ̱dun ni kɛ ɣöö tɛ̈r ɛ ko̱r ɛ la yɛn. Kɔn ɛ yet ti cakɔ bä raari ɛn ɛ yet tɔr in ti ba ŋa̱c ɛn ɣöö division mɛ kuɔk kɛ naath ɛ cɛ lät. Kɔn ɛ ram mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ kuɔk kɛ naath ɛ cɛ lät. Still kuɛ jɛ accepted. Ɛŋu mɛ yanɛ dee ŋi̱i̱c ni naath ɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in ci bɛ raar. Kä diɛɛr mi yual kɛ thäru bɛ yanɛ dee ŋi̱i̱c ni community dan ɔ ŋu. Ji̱k i̱ resident jiɛnɛ, especially kua example jɛ kua lar kɛ diɛɛr mi yual kɛ Iowa kɛnɛ diɛɛr mi yual kɛ Omaha. Jiɛnɛ kä Omaha bi lät kä mi yual kɛ Kansas City mɔmɔ part of Iowa. Ŋuɔ̱t ɛ ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri tɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ educate ɛn ɣöö gaat ɛ ti̱ti̱ cikɛ lät. We all are equal. Lam nɛ nɛy tɔ kɛl. Jiɛn kä jɛn diɛɛr mi yual kɛ Omaha Nebraska bi ɛn diɛɛr mi yual kɛ Council Bluffs bi bä läthin. Bi wä luɔ̱c ni kä Omaha Nebraska. Ŋot i̱ bä bi na jiö la bi educated person. La bi ram mi la wä puc ji̱ tɛ duel gɔr mi wä thin. Ma ŋuc jiö na la bi loser. You a loser. Thil hope rɛy tëkä du mi deri thuɔ̱k deri ɛ lar. 'Cause the loser ram mi nan thil hope cɛ thuɔ̱k yɛ go̱rɛ bɛ lar. Kuɛ pɛk kuɛ deny right away. Why ŋu canɛ nɛ kɔn canɛ kɛ educate gɔaa. Ɛ ruac ëëdan ëë ba bä lar ɛ wur ëëdan. Mëë jiö nath ji̱ Nathɛr cikɛ nɛ kɔ jɛn ruac inan bi te ni ɛn bi gat ciɛ dee liŋ ɛn yɛn ɛ bä. Ciɛ dee ku liŋ. Ɛ la wä ciɛ dee liŋ mi la bi human being ɛ puc. Mi go̱o̱ri ni ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ŋi̱eec ɛ bikɛ jal ɛ duɔ̱m ɛ gɔaa. Nɛ wur ëëdan ëë wä wä cop kä diɛɛr mi yal kɛ ɛ Jubɛ wɛ na wä jiö ji̱ Nathɛr ɛ kɔn. Hil, na der kɛ kulɛ educate di ji̱n, na der kɛ ŋi̱i̱c di ji̱n mi kɔn wä kä thuɔ̱ɔ̱ la thuɔ̱ɔ̱. Nuɔ̱ɔ̱ri der kɛ ŋi̱i̱c di ɛ ba yi liŋ kɛn. Kɔn nɛ wurɛ dan nɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n. Mëë ca liŋ ɛ gat mɔmɔ gat man mɛ jiɛn ni gua̱a̱n tɛ thi̱n. Cɛ wä wur mɛ ŋuuni latdɛ. Ni ram mi nan in kuɛn ɛ jiɛn ni kutdɛ. Ko̱r a yɛ dan ɛ bɛ lar ɛn wurɛ dan ɛ wa wä thiec mëë wa wä thiec ɛ wur mi yɔl ɛ lur. Nɛy tëë kɔn ɛ jiɛn ni kutdiɛn tɛ nɛy rɛ ka̱n ɛ accept right mëë dan. Kä I do agree with them. Wen diet in bi thuɔ̱k biɛ wä lar, thuɔ̱k biɛ wä lar ɛ kɔ. Ji̱n thilɛ gua̱a̱th wa na wä luth thi̱n inyɔ. Ala ji̱n ɛn gɔaa jɛ coth ni lɔɔcdu, thilɛ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ na thi̱n. Mä ki̱ni wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ, mä ki̱ni ɛ luäk, ɛ you are still. Ɛ ka̱n in wä cam ɛ muni nan ɛ ba raar thi̱n. Kɛ muni ba raar thi̱n cɛ i̱ päl wä. Walai muɔth ji̱ bi la nɛ mun a dit mi kualɛ la jiäk kä power ɛ. Ɛ wä muɔth ji̱ bi la nɛ mun a dit. Ɛn kɔn. Ji̱n mi la bi gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni. Ɛn gua̱n kacä ca la go̱o̱r kä life dä. Riɛkdä min la riɛkdä. Ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ gua̱n kacä. Ɛ riɛkdä mi di̱i̱t ɛnɔ mä la ɣöö go̱o̱r yɛ piny nɛ walɛ. Ɛn gua̱n kacä la ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ jɛ. Mi la bi gua̱n kacä la thia̱a̱n ɣöö wi̱i̱ rɔɔdu rɛy nyini kä ti kɔn la latdä. Kɛ ɣöö gua̱n kacä jɛ ram kɛl mi ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ jɛ. Kä gua̱n kacä ɛn täämɛ ram ɔ ku wur mi yɔal ɛ Kiir kuɛ support ɔ, ɛ gua̱n kacä. Take it from me. Any ram mi ku wur mi cɔal kɛ Salva Kiir. Mi ciɛ witness ɛ gaari ca kɔn näk kɛ di̱r mi yɔal kɛ 2013 December 15. Kä ŋuɔ̱t ɛ kuɛ Kiir kuɛ believe in walɛ. Ram mi yɛn ɔ dee tɛra yɛ guut, tɛra thilɛ mi cɔal kɛ guut, mi la cɔal kɛ guutu. Ni kɛ lo̱k in jɛ. Min la ɣöö ɛn ɣöö wät ɛ mun dee thok dee la kak ɛ pi̱w dee jiö Salva Kiir malɛ. Ko̱n jɛn wɛr ba in dee kok dee kulɛ li̱w dee rɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ muɔ̱ɔ̱n dee kulɛ la kak ɛ pi̱w dee jiö Salva Kiir malɛ. Kɛ ɣöö wee muɔ̱ɔ̱n ɛ muɔ̱ɔ̱n dee ciɛ ɣän i̱ yiɛ a dup cä thok dee ku moc pi̱w puc. Kɔ cɛ dee mi parɛ dee no̱o̱ni ɛn pi̱w dee lɔ thuk dee. After yɛ ku math mä yɛn ku gui̱i̱n dee yu jiö Salva Kiir tɛdi. Ko tɛr inan in mɔ tɛr inan in la ɣöö mɔ tɛr mi yi guut. Ɛn mi jiök yɛ kɔn iri kɔn in lap kɛ overthinker. Overthinker ram mi jiök. Let me repeat that word kä wä go̱o̱r kuɛ research. Overthinker ɛ ram mi jiök. Mi yi kac kac kɛ overthinker. Wen ɛn jiɛk go̱o̱r mi cal kɛ overthinker wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ɛ jiɛn ɣöö overthinker ɛ ram mi jiɛk. Ɛn ɔ nɛn ɛ rɔth kɛ wur mi cal kɛ Riek Machar ɔ. Riek Machar ɛ overthinker. Mi nɛn ɛ rɔth kɛ jɛ mɔ. Ko jɛ nɛn kac ɛ dan ɛ mëë ca mɛr kɛ jɛ wur mi jɔl ɛ Kiir. Go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bɛ kɔn identify ni gɔaa ni ɣöö bɛ clear. Cɛn ɛ min yɛ ku clear ɛn tämɛ. Overthinker. Go̱o̱rɛ ni gɔaa mi cɔal kɛ overthinker lun no̱o̱di. Overthinker nɛ nɛy ti kɔn in guɛc kɛ jɛ ni ɣöö kɔn we are not even different kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn kiɛ jieny la wanä kä nɛy ti kɔn in la ɣöö mi yiëë jieen guän nya̱a̱ŋ. Mi yiëë jieen nya̱a̱ŋ inan in min la ɣöö min thɛɛk kä dɔk ma kɛ ku wä kɛnɛ nya̱a̱ŋ lal kɛɛl. In go̱r ni kɛ ɣöö bakɛ ɣöö mar nya̱a̱ŋ lal and then ma thɛɛk kɛnɛ nya̱a̱ŋ ɔ kɛɛl ɔ kɛn jɔ. Kɔ mi waku te dääk kɛ kɛ kɔn la bi kuäär muɔ̱ɔ̱n thiaak ni mun ca dee mi mat, ca kɔ dee mi mat kɔn kɛ. Mi kɔ yin a diɛn lär kac kɔ la bi overthinker. Ɛ ram mɛ mi thiaak ni nyaŋ kɛnɛ nyaŋ lal dee kɛ wä mat kɔ la bi overthinker. Kɔ ni kɔn in thiaak kɛ nyaŋ kä nyaŋ lal kɛnɛ ni kɔn in thiaak kɛ nyaŋ dhɔr in yɔal kɛ dɔk dee kɛ wä mat kɛn kɛnɛ rɔ kɛl ɔ. Mi palɛ kɛ nyaŋ dee kɛ wä palɛ nyaŋ both side. Kɛ kuɔr muɔ̱ɔ̱n mi yɛ bä jɛn an thɔŋɔ. Ɛn dier mi yɔal ɛ guɔ̱r nan inɛnɛ jɛn ɛ thi̱n in thɔŋɔ. Dee wä kɔc thi̱n ɣöö guɔ̱r ɛn ɛ i̱ ti kua guɔ̱r kua la̱th kä dier mi yɔal kɛ ɛ bɛɛri ɛni. Kɛn cam kɛ jɛ tekdɛ kɛn biɛl kɛ jɛ kɛ tekdɛ before ka̱n ɛn cam kɛn. Ɛn jɛn investigation dee wä thi̱n inɔ. Otherwise la kua̱r ɣɔr ɛ compare kɛn ɣöö ɛn kɔn lanyɔ kɛɛl ɔ cakɔ la ji̱ jiääni bakɔ la ji̱ jiääni kɛɛl kɔn diaal. Ko thɛkɛ nɛ kɛɛl ɔ. Ɛ my overthinker nan in te ɛnɔ ko wɛydu. Ɛ ji̱n bi rɔɔd wä no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱n diaal te ɛnɔ ɣöö te ci dee mi luäŋ ɛn wä bi handle. Kɔ mi yiëë bä jiëë bä mëë nɛ nɛy ti kɔn in tin thɛkɛ nɛ thɔc ɛ wa̱a̱dɛ. Ram a ken move gari, ram a ken move kä Unity State ɔ. Kɔ nɛn dir mi yɔal kɛ history mi nan la lat kɛ history ka cɛ ni nan. Ram mi la lat jɛ ram mi nan la lat ni division. Kɔ history mi nan la liɛŋä. Ram mɔ dee ku kään la wä ken move dhɔr mɔ cɔal kɛ Unity State ɔ. Thilɛ yɛ kä thuk duëli kɔn in kɔŋ. Kä guɛy inan la guɛy in jɛ mi la guɛy in history kä la la rä research dä. Thilɛ ram mɔ la wä kä Unity State. Mä thilɛ kä Nasir, mä thilɛ kä Wulaŋ, mä thilɛ rɛy lɔkä. Thilɛ jɛ ram mɔ yɛn ɔ. Ɛn dhɔr in yɔal kɛ ɛ dɔk naath ɛ thi̱n rɛy lɔkä. Ɛn dhɔr in cɔal kɛ bul naath ɛ thi̱n rɛy lɔkä. Ɛn dhɔr in cɔal kɛ kɔn dɔk ɛn jɛn dɔk kärɛw ɛn jɛn dɔk la two county. Mi luɔt ɛ thi̱n ɛ dhɔr in yɔal ɛ dɔk. Kɔ mi yiëë jiee ɛn ɛ kɔn ya̱diɛn wä cɔl i̱ ji̱ ma yɛn di̱t. Mi yiëë jiee ni kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ja̱lo̱o̱ cɛk. Kɔn ɛ rɛy Gawäär cam kɔn ɛ ya. Kä nɛy ti ya̱diɛn cɔl i̱ ji̱ ma yɛn di̱t. Ti te rɛy Gawäär nɛw. Thilɛ kɛ. Kɛn kɛ Gawäär te rɛy Gawäär te la ɣöö kɛn. Thia̱kɛ ni nɛ mun ɛ wa̱a̱dɛ ɛ kɛn. Kɛ kua̱r mun te la ɣöö cikɛ dee mëë ga̱a̱. Cakɛ dee mëë ga̱a̱ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kä cakɛ dee mëë ga̱a̱ rɛy Gawäär. Wa̱a̱ ɛŋu, wa̱a̱ ɛŋu cakɔ rɔ damadɔ. Ɛ bakɔ rɔ da cɔl ɛ ɛn kɛn kɔn kua̱r mun imɔ. Because we know that in ɣöö takɔ kä different location. Ba den kuäär muɔ̱ɔ̱n inan i̱ ŋa̱th kɔn jɛn kuäär muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛɛl ɔ. Kɔn kuäär muɔ̱ɔ̱n wherever I go. La kɔn bil i̱ mundɛ. Kɔn bil i̱ mun before kan te kɔn ka̱k kɛn a la̱t. Ɛ ɣän kɔn Cu ja̱ banɛ te yi token banɛ kɛ la̱r wi̱i̱ Nuäär, banɛ wi̱i̱ Nuäär banɛ destroy and all this. Ŋäc kɔn relationship ni kɔn kɔn diaal. Mi bakɛ bɛ nyäl ɛ walɛ jiɔni ji̱ ji̱n cu ja̱ bi na preach kɛ relationship ni. Ŋäth ɛn ɣöö kinyɛ jieny mi derɛ kuɛn ɛ walɛ cia maar yɛn ɛ kinyɛ jieny. Period and simple. Mat kɔn Nuärism. Mi la liɛŋ kä wur mi cɔal kɛ Gai Bol ɛ Nuärism. Mi mat kɔn mi cɔal kɛ Nuärism. Thil kɔn raar. Thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö ba lar gari, thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö wa lar thuɔ̱k, thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä ɣöö bi lɔal. Kɔn thil kɔn ral can maar. La bä jɛ lo̱o̱m la ɣöö kenɛ carɛ kenɛ gɔŋ. Ɛn bä wi̱i̱ investigate ni ɣöö, okay. Ɛn ɔ naŋ, ɛn ni naŋ kɔ kɔn jɛ lo̱o̱ bikɔ naŋ ni rɛy pa̱a̱thni bakɔ wä thɛɛn ni guɔ̱ɔ̱r ɛŋu. Ɛ duuni mɔ bä wi̱i̱ investigate ɛn. Ɛ la ɣän kä ruaadä mɔ thilɛ mɔ go̱o̱r ji̱. Mɔ naŋ ji̱ wi̱i̱ thɔa yɔ. Kɔn wä go̱o̱r mi naŋ ji̱ wi̱i̱ thɔa yɔ ɛŋu. Mɔ thɛɛk ni nyaŋ ɔ wä go̱o̱r mi naŋ ji̱ wi̱i̱ kɔn la̱t nɛ research ni jɔ. Lɛ ni research ciendun bä research bɛ la̱r gɔla. Mi wi̱i̱ wä thɛɛk ni wun mɔ thɛɛk ni wut ɔ tɛɛk mɔ mat kɔn ɛ puc. Ma ran ŋu kɔn. Kɔ mi yiëp ji̱, min ɛ ba puɔk kɛnɛ tit ja. Mi yiëp ji̱ nɛnɛ yɔal ɛ ciem bäk. Kɛnɛ dee thɛɛk kɛnɛ kuɔyɛ kɛn. Nɛy ni cɔal kɛ ciem bäŋ ɛ ciɛk mɔ bikɛ wä mat, mɔ bikɛ wä mat kɛnɛ nɛy rɔ kɔŋ tɔ. Kɛn cɔal kɛnɛ ciem bäŋ, mi cɔal kɛ kuɔc, kä rɔadɛ ɛn jɛ ni thɛɛk kɛ kɛn. Ko kɔn ji̱n rɔɔdu ŋi̱i̱c bä la wä ken wä kä history, nɛ cie muɔt dɔɔni ken history diɛn ken yɛ ŋa̱c. Nɛy ri yɔal kɛ ciem bäŋ mɛ ciɛk. Kuɔc ɛ wa̱a̱dɛ. Mä ca, mä ciek, mä ciek, mä la wä, mä la wä, mä tɛ duëël kɛ wur kä cɛ thal kä yɛ cam. Yiɛt kä ti̱ti̱ mä nɛnɛ kɛ, mä nɛnɛ kɛ. La woyɛ kɛ bɛ kɛ woyɛ yiɛt ti bi duɔth ni nɛn jɛn pät tëë dämɔ rɔadɛ ciɛk. Kä nɛy tin ya̱t dee kuënɛ kɛ ti ya̱t dee mëë kuënɛ kɛ mëni mɛ ta̱nɛ ruac yɛ. Tëëkɛ wur mi yɔal ɛ gat kuɔth ruac yäp. Mi ŋa̱c inɛ gɔaa mi la tekɛ lɛn ɛ närä ni gatharɛ biɛl. La nyieeny kɛ na mëëdan. Gat kuɔth ruac tet inɛ mɛ, tet inɛ mɛ. Just ɛn jɛn ta̱a̱dɛ yɛr ɛn ta̱a̱ tet inɛ mɛ. Mɛ yɛ ŋul lɛ jɛ mɛ. Because kɛn thɛɛkɛ kuɔc yɛ kɛn. Kä bi na bi jiök kɔn lap kɔ dɔk. Kɛ ruɔ̱n ɛ nɛy. Ruɔ̱n ɛ diɛn. Yani kac inan, kac in duun di̱i̱t inan gaari ɛn mɛ go̱o̱rɛ nöö bä i liberate ɛn walɛ mɛ. Ɛn kac in duun di̱i̱t inan palɛ jɛ. Ɛ raan päl jɛ. Nɛy ti kɔn bä ruac kɛ ciöt dɔak bä. Tɛkɛ nɛy te la ɣöö nɛɛnɛ yiwä comment kä diɛrɛ mi yɔal kɛ Nam Studio. Nam Studio nɛy ti kɔn mi yikɛ joc ba Nam Studio ba ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ram mi bikɛ ciöt dɔak rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ram mi jiɛn nɔ. Ɛŋu cɛ riɛk inan inɛ la ɣöö ca nɛnɛ dɔk. Ɛŋu cɛ yɛ ku läth lätdɔ. Ɛŋu cɛ yɛ luäŋɔ. Ma tɛkɛ mɛ, tɛkɛ mɛ ku, tɛkɛ mɛ ku gua̱a̱ mɛ ca bi lar. Mɛ wɛ wä go̱ri ni dɔk ɛn ɣöö tɛkɛ mɛ ba lar ɛ kɛn ɔ dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɔ. Tɛkɛ mɛ ku, mɛ ku, tɛkɛ ku gua̱a̱ mɛ ca bi lar. Ɣöö yɛ lar ɛn ɣöö ca bi kueth na dun ɣöö bä riet ɛ bɛ muɔn. Ko tɛkɛ nɛy te yiwä comment kä, tɛkɛ gar mi yiwä comment kä Nam Studio. First of all, mi ji̱n mi go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ba i̱ support. Kä ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi nɛy rɛ kɔŋ support. You need to keep silent. Kä ɣöö bi na rɔ̱diɛn support la nuɔ̱ɔ̱ri mi tɛk gua̱a̱m mi yɛ wee yio̱o̱y thi̱n. Ɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn support kɔn ɛn nɛmɛ la̱t yɛ mɛ jiɔ yɛ kɔn ɛ lam ni nuɔ̱ɔ̱ri. Mi thilɛ ram mi dee mɛ deny. Mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä deny ɛn ɣöö i̱ ji̱n ɛ bi̱i̱ county mindiɛn kɛ bi̱i̱ payam mindiɛn. Ɛn nɔmɔ none of my business. Min kua consider, kua consider ɣöö la bi nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn kɛl min ŋa̱c rɛy tekädä nɔ. Min ɛ la ɣöö cäŋ wi̱i̱ŋä deny bä, you denying yourself. But tëëkɛ te yi bi raar te yi wä comment kä nam studio. And then kɛ nyam yi bi raar mɛ bä na bɛ jiö yɛn dɔk ɛ kumɛ dɛɛrɛ mɛ. Nyam inan in bi raar ɛn kumɛ dɛɛrɛ nan pay yɛn ɛn kä dɔk. The first time wä bi ɛn ɛn. Ka̱n ta̱a̱ kɛ riee ɛ kulɛ la dhɛm. Kɔ ji̱n mi bi raar kɛ 2026, you better shut up. Ram mi bek raar kɛ 2026 is better to be shut up. Kum in dɛɛr canɛ nɛn kä county ni kɔn diaal, ɛn 16 county ni kɔn diaal, thil ram mi dee mëë ga̱, ɛ kɛ gar man ɛ ken ɛ wä kä government. But go̱ri yɛn ɣöö ɛn gar muɔɔr ɛmɔ ci wä kä government ɔ, banɛ juɔc raar ɛ di kä county ni kɔn. That's simple and period. Otherwise mi biŋ bɛ no̱o̱ŋ nyin riee du kɛnɛ nyin yäm yäm du ti kɔn in jäl kɛ ji̱. Bi na bɛ guic cɛ rɛ mä kɛ new people. Malish. Ɣän cɛ lar ɛn ɣöö 2026 ca thok dee bi moc. But liɛŋɛ ma wanɛ kä bä repeat. Te kɔn apothecary, kɔn la ŋa̱c kɔ jɛ nä ri̱t rɔn. Ɛn ɣöö ram mɛ thilɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Liɛŋɛ nä gɔaa ni wu. Ram mä ji̱n mi ci la apothecary. Apothecary nä kä rietdu mi mɔ rietdu. La ŋäc jɛ ni ɣöö thilɛ mɛ jäl kɛ ji̱. Naŋɛ nɔ kä ram mi mɔ apothecary. Nä kä rietdu mi mɔ rietdu. Kɛ riet mi yikä wä nyɔf. Ɛla ɣöö cikɛ wä nyɔf. Ci mä la ɣöö deri naŋ raar. Ciɛ päl. Ci mä la ɣöö deri sori la thi̱n. Ciɛ pal wä. 'Cause there is anything nɛ ɣän kinyɛ ji̱ny nɛ ni nan in mä yɛ bä mä yɛ lar. La wuɔyɛ rɔɔdɛ thi̱n kä la wuɔyɛ gaat tin kɔŋ la wuɔyɛ kä thi̱n. Kä I have to admit my sorry too. Kɛ ɣän lo̱k mɛ bi wä ma thi̱n. Kä you are not the part of it. Ɛn tɔ̱tɔ̱ la la̱tɛ kɛ ɔ bä thi̱n kɛ rɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛ gat ma gui̱c in tämɛ. Mä wa̱cɛ ɔ mar kä word mä la ɣöö mä is not a part of it. It's better for me to admit sorry. It's better for me to bä gua̱a̱dɛ bɛ ka̱m jɛ. Tɔ̱tɔ̱ la̱tɛ kɛ kɔn ɔ bä thi̱n kɛ ri. Yɛn ci kɔn in ben raar ɛn tämɛ. Dɔk thilɛ mä niɛw mä pay tuɔɔk thi̱n. Min kualɛ cɔl ɛmɔ niɛw mä pay tuɔɔk thi̱n. Thilɛ jɛ. Ɛn ɣöö dɔk kä ca wur jäŋä ca ga̱a̱k kɛn ni mi. Is number one priority mi bi ŋa̱cni jɛ kɛ nhiam. Ɛn ɣöö dɔk wur jäŋä ca ga̱a̱k kɛn na kɛ ja̱ŋ kä kɛ kɛn ni mi complain ɛn ɣöö ba na jiök kɔn lap kɛ ja̱ŋ. Thilɛ kɛ dɔk. Nɛy te la ɣöö ca wä nööŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä ca ja̱ŋ ca kɛ wä nööŋ kɛ ɛn ɣöö ba kɛ nääk kɛn. Kɛ nɛy te yɔal kɛ dɔk. But they never even give up ɛn ɣöö kɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Ɛn nɛy te thi̱n kua consider kɛ nɛy te ya nööŋ kɛ. Ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri te ja̱ŋ. Te la ɣöö cieŋ tekɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Mark my word that ɛn ɣöö kɛn nɛy te cɔal kɛ dɔk. Mostly cikɛ ja̱ŋ. Mostly in kumɛ Kiir ca support kɛn. First of all, bi ŋa̱c ɛn dhɔr ɛn gua̱a̱r nan in min la ɣöö min te wur jäŋä tɛ thi̱n. Ɛ lɛr kä ruaadɛ, lɛr Juba, Juba mä cɔal kɛ lɛr. Mä ken liŋ nɛ gɔaa ŋäcni ɛn ɣöö nä mi cɔal kɛ wi̱c kiɛ dɔk. Mä ŋuɔrɛ la ɣöö luaŋ kɛ jɛ min ɛ dɔk ɛnan luaŋ kɛ jɛ dɔk. Kɛ ɣöö jɛn ɛ gaŋ kɛ jɛ kɛn. Kuɛlɛ gua̱a̱ndiɛn ɔ ya pal gua̱a̱ dɔk ɔ. Mɔ ca pal wur jäŋä mɔ. Bɛ lär jɛ biɛ bɛ explain run kä bä kui̱ yi dirɛ mi yɔal kɛ territory dɔk. Cu ja ruac ni ji̱n car. Kɔ mi wä ruac ni ji̱n car bi consider kui̱ ji̱n kui̱ location dɔk. Dhɔr in cɔal kɛ lɛr ɛ ciɛk ɛn Madina lɛr ɛ ciɛk. Ɛ jɛn wiar ba in mä dee ɛn mi̱t kä ji̱n ɣöö te wur jäŋä te thi̱n. But wur jäŋä cannot even move. Mä nɛɛni wur jäŋä gaŋ kɛ jɛn ni kɛ ɛn jɛn dirɛ mi yɔal kɛ ɛ county. Cannot even move ala ɣöö bɛ wä wi̱i̱ kiɛ dɔk. Kɛ wi̱i̱ kiɛ dɔk ɛn jɛn inan in kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ta̱nɛ kɛ dirɛ mi yɔal kɛ can thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn yiër in jiɛn bɛ jiɛn ɛ jɛ bɛ wä na Makal. Mä ka̱n ɛ luäŋ ɛ ga̱ŋ ɛ min ɛ nɔmɔ kä rɔadɛ. Mä ka̱n ɛ luäŋ ɛ ga̱ŋ. Cu ja bi nɛy kɔn te lɛrä ɛ bi na jiö dɔk. Ɛ jiɛn ɛ tɛ wec mi yia pal ja̱ŋ. First of all nɛy ti kɔn te dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Ŋäcni yɛn ɛn gɔaa te gat muɔɔr thi̱n mëë cikɛ nööŋ dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Otherwise cikɛ ja̱ bi rɔɔd kuɔc raar thi̱n. Ta̱a̱ ker yɛn nɛy ti ta̱th kɛ jɛ di̱t mi cɔal kɛ buɔ̱m dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Kɛ nɛy ti yi̱t tɔ̱ dɔk. Mänä kɔn kärɔ̱ yɛ ya yɛ ŋun day one. Kɔn bakɔ te wulit mä la wä bi na bi nä dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Mä la wä mä ka̱n nööŋ kɔn Riek Machar. Mä kua wä nööŋ ɛn i̱ kɔn in go̱r kɛ jɛn wä ba Lɛr ba dääk kɛn. Derɛ lar ɛn wä dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛ jɛn ɛ tɛkɛ mä ya luäŋ ɛ kɛn. How many time mä ya kɛ nä? Näk ëë ya näk ni kä cärɛ nä näk ëë näk kɛn na dhɔr in cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Will they give up? Ca pälɛ kɛn ɛ wec. First of all, Riek Machar inan mi bi ɛ bä naŋ. A ji̱ lueekä. Riek Machar inan. Dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Nɛy ti kua support kɛn kua support ni wä jɛn a gat nuɔrä. Simple dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kä mi nuɔri ma ya tetdiɛn la̱th thi̱n. Mëë nɛ gua̱a̱m bɛ raar thi̱n ba tetdiɛn ba la̱th thi̱n kɛn. Ruac inan in lar kɛ ja̱l jɔk gat rɛ wec. Ja̱l jɔk a go̱o̱rɛ go̱o̱rɛ duel wal. Kä nɛ bäp inan bɛ bɛ lar ji̱ ma yɛn dit wun ti kɔn yi li̱w kɔr wun ma cal kɛ Riek Machar kɛ wun ni kɔkɔn jalo. Ma lar ma lar na thuɔ mi yi la jalo wur rɔɔd thin. Nath gal wa thian dɛni cikɛ wun ni bɛ kä cikɛ wun ni ga kuac. Cu ja bi jalo kɛnɛ bɛ kɛ ga kuac bikɛ ba bi kɛnɛ kɛ ɣaak. You lying to yourself. Ɣän ca la wurä kä a lar ji̱n ɛn gɔaa. Ram mi ba nɛy ti jɔal kɛ bɛɛk te tɔ̱nä bɛɛk. Kɛ nɛy ti jɔal ɛ ga kuay ti cɔal ɛn ɛ ga kuay ɛ bɛ kɛ wä cɔl kɛ ɣaak. Mi cɔal kɛ a ci human being. Mi cɔal kɛ a ɛ tuar ɛ la tuar kɛ gar te kɔn ɛ la te tɔ ŋuɛni. Tëë la tɛ̈rɛ ko̱r kɛn ɛ tuar rɔ jɛn ciɛ human being. Cieŋ kɔmini nan nɛɛni wi̱i̱ la̱r jal jɔɔk gat rɛ wec. Gat rɛ gua̱l in kualɛ kui̱n ɣöö ji̱n ti guäändiɛn la bi jal lo̱o̱k kɛ la bi bɛ kɛ la bi gak kuac. Thilɛ mi cɔal kɛ a dhɔr in cɔal kɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk nan thilɛ mi cɔal kɛ a thin no thilɛ. Thilɛ jɛ ni nan history mi jiɛ mi la wä ca lath wi̱dun ram nan ciɛ lath wi̱dun kä ci cɛ lɛ. Ciɛ history mi gɔaa ni nan. Kä mɔ lam ni a ba ɛŋu cɔal kɛ jalo ba mbɛ wä cɔl mbɛ ba ga kua cɔl ɛŋu ja kɔn. Gari jiɛn gari ti kɔn in tuɛsɛ. Especially yɛn dhɔr nan in cɔal kɛ lɛr. Ta̱a̱ nan in nɛɛni jɛ la wä kua operate wur mi cɔal ɛ gar kek tap. Ji̱n wurɛ mi labi wur cieŋ ba puɔk. Labi ni ba puɔk mi labi tit ja labi ni tit ja. Nɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk tɛ nɛy ti cɔal kɛ ciemär. Ciemär kɔn ɛn kɛn te wur mi cɔal kɛ biɛ thiɛp dämän mi dap kɛ nyaw a jieny mi dap ni kɔ. Ɛ dhɔr nan ci ɛ dee mi ji̱n ci ɛ dee mi destroy kä ta̱rɛ idɛ ɛ jäŋ wala yäŋ ɛ wä gar meni riep gubä. First of all, kɛn kɛl mi ba prove raan. Mi ci wut ciɛn tit jaak mi cɛ kuën kɛ wut ciɛn ba puɔk. Ba prove raan. Dhɔr nan mi bi ŋa̱c ni gɔaa mi ci rɔɔdut ni thi̱n ni gɔaa dhɔr nan. Tekɛ thi̱n mëëni gua̱a̱th ëë dap kɛ nɛy ti cɔal kɛ nyuɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Mëë kukɛ lɛ nyuɔ̱ŋ ba dhɔr mi cɔal kɛ ɛ nyuɔ̱ŋ ba kulɛ puɔm kɛn. Tekɛ kɛ claim ɛn guic nan thilɛ ram mi thil claim thi̱n ɛn dhɔr nan. Kɔn nɛy tin da̱k kɛ jɛ kɛ nɛy dee kɔn ɛ ya dho̱rkiɛn ya kɔakɛn. Mostly nɛy tin da̱k kɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk kɛ nɛy dee kɔn ɛ ya cieŋkiɛn ya kɔakɛn. Ci raan yɛ jiɛn yɛ wä jagɛc. Ci raan yɛ jiɛn yɛ wä ni rɛy buli. Ci raan yɛ jiɛn yɛ wä ni rɛy ji̱ käny. Ci raan yɛ jiɛn yɛ wä ni rɛy leni. Ɛn instead ɛn ɣöö dee lɛ rɔm ni rɔɔdu piny rɛy leni. Ɛn wurɛ mɛ ruac ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ wuni te dapä ni kɛɛl kɛ riɛm. Te dee ŋa̱c ɛ wuni buli. Dhɔr in cɔal kɛ Nyalɔw. Kɛnɛ thi̱n mënɛ wal mënɛ cäŋ mënɛ täämɛ te na rɛy ko̱rɛ. Ken raan mëë jiɛn ɛ bɛ luny dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Dap kɛ nɛy kɛɛl kɛ riɛm mä la ɣöö riɛm in piööri mɔnɔ piöör. Wur mi cɔal ɛ Gatony Biɛl. Ɛn gat Gatony Biɛl ɛn rɛy buli min ɛ la ɣöö ca kɛ kuɛn thi̱n. Ɣän guiy jɛ tɛkɛ wɛy mi dee kɛ wä nööni kɛ ba kɛ bi nyɔk muɔ̱c gua̱th ciëëni. Kä ya kuɛn ɛ wuni buli. Bi mi nan in la ɣöö min ci rɔɔdɛ ku wä dhɔr ɛn wuni mi la ɣöö cɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ cieŋ ɛn wuni. Ɛ jɛn ɛn nan in bee Dɔk gua̱th ciëëni mëë yɛ kɔan ɛn wal bɛ na bi jiöl a bä dɔa. Ci jiɛn ɛn wal. Bi history bi bɛ pith. Ci ta̱a̱ na la no̱o̱ŋ jɛ. Ca yɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ mention bä. Dɔɔnan te gat te a dap thi̱n. Te thilɛ gua̱a̱m bikɛ mëë naŋ thi̱n mëë ni cäŋ a palä ni tëk ɔ. I don't want to mention their name. I don't even want to mention. Duundɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ. But ɛn dhɔr in cɔal kɛ Dɔk thilɛ gua̱a̱m bikɛ naŋ thi̱n. Dapä kɛ kɛ Dɔk. First of all, la kɔn iŋa̱c ni ɣöö ji̱n mi ti kɛ birth certificate dɛ te wi̱nidiɛn. Dhɔr in yɔal kɛ Dɔk mi ti kɛ birth certificate dɛ ben wi̱nidiɛn. Dɛ jiɛn ɛn dhɔr in yɔal kɛ Lɛr guɛy jɛ ɣän i̱ dir wä tem ni. Kä mi wi̱i̱ wä tem cɛ ŋuɔk ɛn ɣöö ca i̱ dee mi la identify ɛn ɣöö where is your birthplace. Including mënɛ ma gɔk gal wa wa̱a̱dɛ. Cɛ na dee mi jiö dak ɛ ma yɛn di̱t ma gɔk gal wa thɔanɛ wa̱a̱dɛ cɛ dee mɛ lar kɛ lɛpdɛ mɛ yɛ pa̱a̱r raar lɛpdɛ jiö gua̱l in ŋunɔ ŋunɔ päli raar ɔ. Nɛ kɛ birth certificate dɛ ɛn wuri nyin ɛ ikulɛ dap. Derɛ bä raar dhɔr in cɔal kɛ Lɛr kɛ ɣöö jɛn ɛ kum jɛ mëëdan. Ɛn kɔn nɛy ti kɔn ta̱n dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. Dɔ̱ŋ biɛ delete kɛ mislead session nan ya ka̱m ji̱ ni ya ka̱m ji̱ kɛn. But for the long run bi luny thi̱n. Mä ka yɛ ba ruac nyɔ. Otherwise mä wa wek ka yɛ jɛ. Banɛ däk piny banɛ yɛn ɛn kuet ɛn dhɔr in cɔal ɛ Dɔk. Bi ba puɔ lanɛ ba puɔ tit ja bɛ lanɛ tit ja. Bi mbɛ lanɛ mbɛ. Bi Gakuay lanɛ Gakuay, bi Jalo lanɛ Jalo. Ko̱o̱ŋ wec inan in da̱k ni dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Ɛ wec mä kɔn diaal yan ɛ mät. Kɔn diaal yan canɛ mät, canɛ te wi̱i̱ tok kä mɔ kɛl ɔ. Kɛ ɣöö ya kɔn ku bɛ käp ɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛn yɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ kui̱ ŋɔaani. Mä la ɣöö ɛn division la̱t ɛn nhiam nath ɛnɛ. Bi nɛy tëë kɔn ëë la kulɛ te dhɔr in yɔal kɛ Dɔk ciɛ ta̱a̱ ëëdan ɛn community dan. Dhɔr in cɔal kɛ Jagɛy mäc kɔn ɛn gɔaa thil bokdiɛn mëëdan la wee dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Ɛn dhɔr in yɔal kɛ Nyuɔ̱ŋ thil bokdiɛn la wee dhɔr in yɔal kɛ Dɔk. Mä ci ku bɛ ben ɛn kɔn ɛn kɔn nɛy ti kɔn ya kɔn ku bɛ ba̱ny ɛn dhɔr in cɔal kɛ ɛ Dɔk. Kɛ mi yiɛ wä jiɛ Nyuɔ̱ŋ. Tek lɛn mi dɔ̱ŋ ɛnɔ. Mi yiɛ wä jiɛn Jagɛy yɛ wa̱a̱dɛ lɛn mi dɔ̱ŋ. But wer kä culture kedä kɛ ɣöö mi nyoth jɛ ni ɣöö kɔn lam nɛn rɔ kɛl ɔ. Wer kä culture. Bi ŋa woc, bi ŋa woc ɛn dhɔr nan. Wer ni kɛn culture ni kɛn jɛ rɛw ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛ ŋa mi bi wä jiɛ ji̱n wä cän rɔɔdu rɛw ja̱a̱ni. Mi yi̱ ku thiec. Nɛ yɛn ɔ ni kä ruaadu derɛ wi̱cdu derɛ drive ɛn ɣöö nɛ i̱ ti ɛn kɛ nɛy rɔ kɛl ɔ. Ba duundɛ ɣöö mi yi̱ county mi yɛ bä raar mi yɔal kɛ county ɛ something different. Kɛ county will accumulate. Just give me a second. Kɛ county will accumulate gua̱th ti kɔn payam ti kɔn in te kɛɛl kɛ jɛ. That's whereby ba cɔl ɛ county. Ciɛ dee mi deny yɛn ɣöö jɛn ca bi cɔl ɛ county. Ɛn kɔn min bä guun ruacdä. Ruac ɛmɛ min la̱t ɛ kɔn. Ruac mä la ɣöö ji̱n guɛynɛ ni min an min la ɣöö min ta̱nɛ thi̱n tämɛ. Your permission ɛ ɣöö min ta̱nɛ thi̱n tämɛ. Hel mä wanɛ wä thɔl bɛ te di kɔn. Hel mä wanɛ wä luäŋ bɛ te di kɔn. Jɛn whereby in bi tension dan kɛ leader bɛ te thi̱n. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, you have to expect rɛw kɛɛl kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ success kɛnɛ failure. Ɛ kɛ rɛw ti kɔn la human being la kuɛ strategy ni kɛ kuɛ kɛ la̱thin. Mä banɛ succeed kɛ 2026. Läni ni gaat nuɔrä kɛ, läni ni gaat nuɔrä wee nan banɛ succeed kɛ jɛ. Otherwise, mä labi nyal woc thok du dhɔr in cual kɛ dɔk. Nya jany di wɛŋ nan ci rɔɔdɛ yiɛn kɔɔr wur mä cual kɛ Riek Machar. Ɛ jɛ yiɛn def dɛ bɛ wä luny jɛn run. Def dɛ mä yɛ yiɛn ɛ jɛ yiɛn bɛ wä luny jɛn run. Thilɛ ram mi la ji̱ i̱ tërɛ la ɣöö dep mɛ la ɣöö dep mi ci gɔaa kɛ jɛ, ɛ biɛ jiö lunyɛ. La lueek raan mi yiɛ lueek mi yɛ lo̱k kalath. Ɛ rundan di̱n tëë ya lueek kɛ jɛ ɛn tämɛ. How many year? Di raan lueek kɛ 10 year. Ma ɛn ram mi lueek kɛ 10 year ma na nhɔk jɛ ni nani lärɛ ram mi yɛn ɔ. Komi lo̱k jɛ. Ma la lueek ni ran ɔ lo̱k mi nani lärɛ. A lar ji̱n ɛn gɔaa otherwise, ci tekä lany nani tenɛ ithin kɔn ɔ bä thin kɛri. Ji̱n mi lueek ran ɔ lo̱k mi nani lärɛ. Ram mi ci mi nani lärɛ mi ciɛ lo̱k. La nyɔk ni jɛ kɛ muɔc success kä ɣöö ji̱n ɛn ɔ lat imɔ gɔaa la com ni jɛ. Liŋ kɛn ɛn gɔaa rɛw tɔrɔ itek kɛ dumä la bi human. Ram mi nani guiy jɛ la ɣöö gɔaa ni lärɛ la com ni jɛ. Cinɛ min ɛ nyɛ ja̱ny dee wɛŋ ɛn tämɛ. Tɛkɛ nɛɛkɛ ti kɔn in com ŋäni jɛ kɛn. Ji̱n mi lo̱k mi nani lärɛ, you need to quit. Ko ji̱ ram mi nani ni la wee mi nhɔk mi nani lar kɛ raan. Kɛnɛ ram mi nani lo̱k mi lar kɛ raan. Ram mi nhɔk mi lar kɛ raan. Ɛ jɛ ram kɛɛl nani ni la wee la mɛn ni raan. Ram mi nani lo̱k mi lar kɛ raan. Ɛ jɛ ram kɛɛl nani la kɔc ben ni jɛ raar. Ɛ la wee cäŋ bial ɛ däk piny yɛn ɛ jɛ ram mi yɛn ɔ bä biɛ jiök plan nɛ mɛ cɛ gɔaa. Biɛ documented. Biɛ lar jɛ nɛ gɔaa, biɛ explain kä jɛ nɛ gɔaa. Ɛ cäŋ bia rɔal bä. Biɛ go̱r ɛn ɣöö bi rɔɔdu pal piny ko̱o̱k ŋäc jɛ ɛn ɣöö bia däk piny ɛn jɛ, ɛ raandu bia däk piny ɛn jɛ. The more mä la ɣöö mi wi̱c ɛ explain jɛ wɛ ŋur cɛ jɛ liŋ. Bɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛkɛ riet dämɛ la la̱t yɛ ɛn ɣöö ji̱n bi pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ka̱n päär kä ɣöö bi ta̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r bi ɛ pa̱a̱r. Gar i̱ ŋa̱k ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ci lɛ bä la riɛk ka̱m ɛ dam ɛn ɛmɔ la päär kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ji̱n you don't even know. Päär ta̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r, gar i̱ ŋa̱k ɛn duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱dɛ cɛ lɛ guic cɛ te ta̱a̱ mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛ riɛn an la kua̱c lɛ jiö ji̱n bi ta̱a̱dɛ bi ɛ pa̱a̱r. Kɔn tëë kɔn ɛ yan ɛ witness. Näkɛ run ɛ yi wä. Mä ca kɛ approve ɛ gua̱ndiɛn. Run dee ci wä, run dee ci wä. Mä kiɛn ɛ rɔɔdɛ approve. Kä ciɛ päl ɛ kɛ run ɛ yi wä. Min bi bä nyɔɔl lueek ni jɛ kɛn jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ɛŋu. Nɛ media mɛ la guɛy tɛ rɔ̱danɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö gua̱a̱ndiɛn ni bi wä thi̱n. We know it. Näkä day one. Ɛmɛn ɛn walɛ. Hillɛ mä ba approve ji̱ kinyɛ ji̱ny. Media wa̱a̱dɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö gua̱a̱ndiɛn ni bi wä thi̱n. Mä cɛ ji̱ puudu. Bi wä luny ni jɔk i̱ jɔk biɛ bi nyɔk nɛ guey. Kar plan yɛn mä cɛ nɛn kä la̱ny mi nan. Bi bä luny ni thi̱n biɛ bi nyɔk guey. Cɛ ji̱ puudu nɔ. Mana really. Ti kɛ te läri. A plan bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti te läri. So mi luni ɣöö nan in bee wur mi cɔal kɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac in bee jɛ raar. Gɔɔk Kui̱ Ruac ɛ ram mi ŋäc kɔn ɛn ɛn wän. Mi nan in bee jɛ raar cɛ bä bɛ ruac ɛ la diet. Cɛrɛ mä la ɣöö gua̱n di̱t ni gat di̱i̱t cɛ ciötdu yɛ mention ɛn in. Ɛnɔ, kä mi kua ciötdu mention, ɛn ti kɔn in la bakɔ bä rɔal kɛ ji̱. Bakɔ bä rɔal kɛɛl ɛ ji̱ bä. I believe ci rɔɔdu distance thi̱n kɛ ɣöö mä te dee kɔn in rɔal ɛ kɛn bä. Ci rɔɔdu distance thi̱n dee jiöni ji̱ cukran. Kä mi kualɛ mention ciötdu. As long mä ruac kɛ te kɔŋ kä politic. They are good. Mä ruac kɛ encouragement bä kɔn gaat dämuɔɔri bä. They are good. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö reaction ni la lo̱k ɣän kinyɛ jeny. Ɛ nuun kä. Ram mi yi dhɔr in yɔal kɛ dɔŋ mi ɛ dä. Dhɔr in yɔal kɛ dɔŋ mi yi te dum mi yi la̱th ni thi̱n. Ɛ ji̱ riɛmdɛ yɛ tɛmɛ yɛ lo̱ny. La dak ɣöö luɔth ji̱. Dak luth rɛ kɛ ji̱. Kä min dak luth rɛ kɛ ji̱ kɛ jɛ. Politic ɛmɛ yi na wä thi̱nɛ. Thilɛ ɣöö gat dämaar kɛnɛ ɣöö ɛ nya dämaar. Thilɛ kɛ. Kä the name of politic. Thilɛ ɣöö nya dämaar kä thilɛ ɣöö gat dämaar. Mëë ciötdu mention, kua lar jɛ ni ɣöö kua appreciate ni ɣöö, okay, mä yiël ɛ guic bä la ɣöö thilɛ reaction mä bi tëë kɔ kɔn gaat muɔɔri, ti la guɔ̱ɔ̱rku. Kɛ gaat dämuɔɔri, kɛ gaat nyimuɔɔri. Ɛ jɛn nan kualɛ lar ni ɣöö cak kuuni yɛn ɛ gat muɔɔr ɛn gɔɔk, ɛ dämuɔɔr mä la ɣöö gɔaa maarun yɛn ɛ jɛ. Ram mi wee ɛ guic ɛ kuɔth ni jɛ, ɛ nööŋ ni example ni ɣöö gat kui̱ ruac. Tɛkɛ tɛ̈ la ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyoth thi̱n ni ɣöö ɛ diet. Thilɛ kamdun mi dee rɔɔdɛ mathin, la bɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Duundɛ ɣöö gat kui̱ ruac. Ɛ jɛ moc rɔɔdɛ kɛ nukta mi mɔ weet. Nya jany dee wɛŋ in wɛ wä jakä ɣöö wɛ wä ɣɔr kä wur mi cɔal kɛ Cal Thodius. Ɛ jɛ woc ɛ lɔcdɛ ni ɣöö tɛkɛ gat mi ba nyɔɔl lueek wur mi cɔal ɛ Gɔɔk Kui̱ Ruac. Gɔɔk Kui̱ Ruac ci la diet kä ɣän kinyɛ jeny. To be honest. Di̱i̱t ciɛ bäl already. Ci jiɛɛn from di̱i̱t, ci wä kä the worst. Ko̱ra mi la bek always, mi luekdɛ la ɣöö muɔc rɔɔdɛ kɛ pek. Mi la bi always luekdu lo̱o̱ nɛ wur mi yɔal ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Ci rɔɔdɛ muɔc pek thi̱n mëëdan. So mi luni ɣöö te yieen tɔ. Liŋɛ ni gɔaa kä guɛy jɛ kɛ dɔŋ, ci mi märɛ du cɛ te ta̱a̱ mi dɔŋ. Any gaat ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ. Ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n always. Mi la ti kɛ isolation. Kä gaat ti ŋot wuɔ̱thkiɛn la ɣöö lätkɛ. Mä märi gat mi yɛn ɔ yɛ i̱ päl. Yɛ i̱ päl wä. To be honest. Ɛ jäŋ bɛ ji̱ ŋääth bä la ɣöö la bi diet. Mä märi gat mi yɛn ɔ. Cɛ ji̱ la päl wä. Ŋäcni jɛn kä gat yɛ ya duäc yɛ man kɛnɛ gua̱n ni mi kui̱ yɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ luäŋ. Kɛnɛ gat mi ya duäc kɛ nuɔk gɔlɔt. Kɛ gööl. Kä mä märi gat rɛ. Gat mi ya duäc kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ luäŋ mëëdan ɛ man kɛnɛ gua̱n. Ɛn gat mi yɛn ɔn täämɛ kuɛ man kɛnɛ gua̱n kuɛ kɛ appreciate. But mi ya duäc kɛ violation, ŋuɔ̱t ɛ tɛɛ ŋi̱th rɛn täämɛ. Mark it, kä take it from me. La ŋäc jɛ nööŋ gua̱n yɛ cɛ lɛl jiäk mëëdan. Kä gat mi ya man, ɛ ya duäc yɛ gua̱n. Kɛn wä gɔlɔn mëëdan kä ŋäc jɛ kä memory nɛmɛ ci na dee gaak jɛn ɛ ŋi̱th rɛn täämɛ. Ko la ŋäc jɛ nööŋ nɛmɛ mëë ya dua̱c maar. Thilɛ ram mi kui̱ ɣakdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Any human being la ŋäc jɛ ɣakdɛ. Nɛ ram mi yi da̱a̱n ni jɛ, mi yi da̱a̱n ni jɛ. Ɛ la ɣöö cieŋ na̱k kɛ jɛ buɔth. Kä yuɔyɛ di̱t lä da̱k. La ŋäcni jɛ ni ɣöö bɛ yi guɔ̱r. Mɛ cieŋ a pal ni tëk ɣöö. Gua̱n buath la ciɛn ran. Mä yiëë da̱a̱ la ɣöö na̱kɛ nä ni jɛ buɔth a dil kädɛ. Ɛ bi ɛ ba̱ny ni piny na̱kɛ jɛ buɔth kä ti mä cami. Gua̱n buath la ciɛn ji̱. Ɛ ciɛn mä la guur ji̱ for the rest of the life. Ko tëk inan in te kamä lieth. Kɛnɛ ɣöö bɛ tëk. Ɛ jɛn tëk inan in la nɛɛni la ɣöö la moc raan kɛ gua̱r. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tëk mi yieen ɔ mɔ la liŋi jɛ ni ɣöö tëk mi moc raan kɛ gua̱r ɔ. Ɛ tëk inan in raan mä nɛɛni jɛ la ɣöö gui̱ yɛn ni tëk waandu puc, gui̱ yɛn ni tëk waandu. Kään inan in te waandɛ ciɛ nɛn. The more mi yieen ɔ jɛn bi moc kɛ gua̱r rɛy tëkädu. Cäŋ ciɛ, cäŋ yiey ku la cärkɛ. Ɛn ɣöö gaari ŋumɛ yɛ dui̱r rɛy tëkädä. Kɛ gua̱r mi yɛ ben rɛydu la ŋäc yɛn ɛ kɛl ɔ. Ɛ ɣän ɛ kɔn cu ja̱ banɛ ca̱r kɛ ca̱r mi nyun nyun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mä ɛn Kuoth ëë cak naath thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mä la ɣöö cɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Ɛn kɔn wa wee kɔn nhiamɛ ma la bi diet tir tëk inan wee tëk. Tëk ɛmɛ yiɛ tëk idan walä. Kä tëk ɛn walä ma yiɛ bɛ guic. Mini wurɛ dan ila go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi ji̱ da̱a̱k yɛn amuɔɔr ɛ bɛ i̱ cɔl i̱ gat ciek. Ciɛ bɛ ŋa̱c in tämɛ ya ba identify kɛ ni ɣöö ɛ tëk mi la ɣöö da̱a̱k kɛ ni ji̱kɛ. Ɛ division ɛnɔ. Köö mi yi wun nɛn mi yi yɛ cɔl i̱ gat ciek ɛnɔ ɛn wur mi yien ɛ kuëë correct. Mi yi cop göön la mi la wä dee yi cɔl ɛ wur ɛ dɛmɛ cɛ ɛ ɛn ɛ cɛ tëë gat mi cia wur. Mi ci wä kä ɣöö jɛn ɛ biɛ correct bɛ yi cɔl ɛ la bi gat ciek. Mi wi̱i̱ jɛ wä liŋ ɛn wä mi yien ɔ. Kɛ muɔɔr mɔ la ɣöö ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cä dap kɛ wur mi ci guɔ̱k wutdä. Ɛ kään i̱ deŋ ɛ ja ɛ gua̱n. Mi wi̱c ɛ pal duɔ̱th ɛn ɛ yieen ɛmɔ yia nyieny ɛn ɛ guur ti̱i̱ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ciek gatdɛ mɔ yɛ cuk guɔ̱k wutdä mɔ. Ciɛ ŋot kä ɣöö ba nyɔk ya̱a̱ cɔwdɛ thilɛ jɛ dhɔl ɛn ɛ gat mɔ gat ciek. Näkä gat mi ci pi̱i̱th rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä la ɣöö mi mɔ gat mi ci pi̱i̱th la ɣöö cian raan. Guɔ̱th inan yɛ cop guɔ̱k wutdä. Min la ɣöö ba man ba respect. Ɛ gua̱n kɛ ɣöö jɛn nään ciemɛ cɛ dap kɛ wur mi ca dap ɛ wur mi cɔɔr rɔɔdɛ wur. La respect la wee wä tuɔɔk wanɔ. Ciek ca nyɔk duec mi ci gatdɛ mi yɛ cop guɔ̱k wutdä. Ci wur nyɔk duec kä wun ti ŋa̱c ɛ ŋɔakɛn. Bi wur in kui̱ ŋɔa, jɛn wur in kui̱ ŋɔa la wä cɛ ŋäc yɛn ɛmɛ ca no̱o̱ŋ kɛn kɛn ciɛ yɛ cuk guɔ̱k wutdä bɛ wee duɔ̱c yɛ man. Bi wee thö yio̱o̱c ni nhiam. Kɔ luäŋ ɛ ko̱r gua̱n ɛ puc kɔ thilɛ mɛ lar kɛ ci ɛn jɛn ɛn kuɛ̈ɛ̈k. Ku yi̱ kɛ ɣöö ba i̱ pi̱i̱th. Kua ji̱ lɛ cuɔp guäär naath kɛ ɣöö bi ŋɔaa bikɛ ŋa̱c. Mä ka̱a̱l liŋ a tha̱a̱ŋ nath. Ɛ muɔɔr kɛnɛ guur mɔ pi̱i̱th ji̱ mɔ pi̱i̱th ji̱ ni ɣöö bi ŋɔaa bikɛ ŋa̱c. Kä guur yi̱ pi̱i̱th mä wee kään la wee ciɛ bi correct. Kä pi̱i̱th ɛ ji̱ ji̱n bi wä, ɛ jɛn bi wä guäär naath. Mä yiëë bi wä lɛ correct ba ku lɛ correct ŋa. Mɔ la liɛŋ ɛ raan yɛ cɛ yɛ pi̱i̱ŋ keyni mɔ. Pi̱i̱ŋ keyni kɔn ya cam. Mi la liŋ jɛ raan cɛ cɛ pi̱i̱ŋ keyni ca kɛ cam. Kä ŋäcni jɛ nɔ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ya ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi wi̱i̱ research mi wi̱i̱ jɛ wä la̱t. Mi la bi gat mi la ɣöö mi ŋäc yi tëk nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋäcni jɛ anything tɛkɛ opposite. Bɛ kulɛ ŋuɔ ŋäcni jɛ mi ca i̱ ca wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Anything tɛkɛ opposite. Ɛn nɛmɛ ka̱n i̱ pi̱th la nuɔ̱ɔ̱r. Komi larä anything tɛkɛ opposite. Ɛn dirɛ mi yual kɛ ɛn kec. Tɛkɛ mi cual kɛ ɛn jac. Jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ ɛn kek ɣä mi cual kɛ ɛn jac. Jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ ɛn kek. So anything ya ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la ɣöö tɛkɛ opposite. Mi yiëë ji̱ yiëlɛ wa̱a̱dɛ. Tɛkɛ mi ba wä cɔl i̱ guic rɛydɛ mi bi wä jɔɔy la bi cɔal kɛ guic ɛ ciek. Mana ɛ opposite kä mi cɔal kɛ yiël. Otherwise ni mi kini research du kini ɛ lar ɛ gɔaa kä ti kɔn in ti pith cieŋ nuɔrä. Ɛn yiël ɛ wa̱a̱dɛ tɛkɛ mi ba wä cɔl ɛn guic ɛ guic rɛydɛ. Ɛ part of yiël. Ɛn kiɛ ɛn wa̱a̱dɛ tɛmɛ ba wä cɔl ɛn ja̱c. Mɛ mɔ ɛn ja̱cdɛ. Ɛn päth ɛn wa̱a̱dɛ tɛmɛ cɔal kɛ mɔ tun päthä. Kɛnɛ mɔ mɔ ŋo̱o̱t kä päth. Thilɛ mɛ thi opposite. Duundɛ ɣän ti kɔn in tɔ opposite to anything. La muany ni kɛn kuakä manɛ ti ɛn min kulɛ di̱n ni jɛn. Ko ɛn guɛc yelä. Man kɛ jɛ ɛn yelä wa̱a̱dɛ. Mi yiëë jiɛ mi yi wee go̱o̱ri diɛɛr mi yɔal kɛ ɛn kɛ guɛ̈ɛ̈c. Kɛnɛ ɛn jɛn kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛn kɛ yelä mɛ wa̱a̱dɛ. Bikɛ wä jiɛ ɛn kɛ guɛ̈ɛ̈c go̱o̱rɛ la̱t mɛ dɔ̱ŋ. To go biɛ research biɛ kulɛ wä jiɛ. Ma la bi gar mi yi pieth cieŋ nuɔrä. But ɛn yelɛ wa̱a̱dɛ ɛn kɛ is very easy ni wä biɛ jiɛ. Ko ɛn jɛn in di̱n ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɛn jɛn in nani ni la wä di̱n ni population dɛ. So ɛn anything mi go̱o̱ri jɛn wä bi research mi gɔaa biɛ la̱r kä community dan kɔn nuɔri. Läni jɛ kɛ wɛy inan in history dan. Tuɔɔnɛ jɛ di. What is the opposite kä duɔ̱ɔ̱r? Ɛnɔ. Nɛ Dandalɛ mɛ wa̱a̱dɛ mɛ la lar kɛ mɛ. Ɛ part of ŋu jɛn ɛ Dandalɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ part of mi nan in cɔal kɛ ɛn tiɛc. I don't think bi ɛn tiɛc bi ŋa̱c. Ko tɛ mɛ cɔal kɛ nyin dhöl kɛnɛ mɛ cɔal kɛ ɛn tiɛc. Kä mi yiɛ nyin dhöl kɛnɛ ɛn tiɛc mi yikɛ jiɛ kɛn da̱rɛ they look the same. So ɛn anything tɛkɛ opposite. Learn to own ɛn community dan kɔn nuɔri bɛ te mi nan in thi lɔc. But ɛn thi lɔc yɛn jɛ ni nan in la wä bi ti bi ŋuani ti kɔn in thi loc kä ti ti loc. Kuɛ learn ni yɛn ɔ biɛ ŋa̱c ni gɔaa biɛ study ni gɔaa. Läthni thi lɔc läthni ɛ guädɛ. It doesn't matter ya gar kɛ ka̱n ɛ gar. Take it from me. It doesn't matter ca gar kɛ ka̱n ɛ gar. Biɛ jiɛ ɛ thi lɔc. Mi ji̱ki gar da̱a̱m bä kɛl i̱ töm töm ni kɔn te wur mi yal ɛ lo̱l gɛr Kuɔth. Kä riet ɛ wa wä la̱r jɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kä mi yal ɛ lom ɛnɔk. Mëë jiö lo̱l kɛnɛ wur mi yal ɛ Taban. Wɛ wä jiö lo̱l ken i̱ homework du ken ɛ la̱r. Homework lo̱l ɛn jɛ ni ŋur ɛ tɛ lär ɛ dɛ mɛni walɛ. Cɛ pee thi̱n. Mi jiɔk ji̱ ɛ wur mi dɔ̱ŋ bi homework bi ɛ la̱r kä community du. Homework lo̱l ɛn jɛ ni ɛ pee thi̱n mɛni ɛn walɛ. Ken ɛ position ɛ ken ɛ ni ji̱. Ɛ jɛn ŋur ɛ bɛ position kä homework dɛ bɛ ji̱. Komi lät lo̱l thi̱n. Ɛ jɛn homework ɛ jiɔk ɛ jɛ kä mi cɔal kɛ lom ɛnɔ kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir. Ɛ lo̱l thi̱n, Taban yɛ homework dɛ yɛ la̱r. Ji̱n ken i̱ homework du ken yɛn ɛ la̱r. Ɛ jɛn homework ŋur lo̱l tɛn thi̱n mɛn ɛn tämɛ. Cɛ yɛ ŋäc in wä yɛ pɛn thi̱n ɛ homework kɛ ken ɛ pɛn thi̱n. Ko la lät ɛ tɛth ɔ bi nyan. So mi go̱o̱rɛ kɛ anything mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ni kɛ 2013. 2026 bä kɛ pull back. Ko tɛkɛ gaat te kulɛ pi̱th ni kɛn ka̱kɛ liŋ kɛn. Kä history la wa ŋi̱i̱c kɛ ni jɛ. Palä history ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ yɛn ɛmɛ gal ɛ jiɛ bi jiɛ de liɛŋ thilɛ mɛ jiäk liɛŋ, mɛ jiäk liɛŋdɛ. Mɛ jiäk liɛŋ kä duɔ̱ɔ̱r thilɛ ram mi dee la citizen kä United States ɛn walɛ. Kä ta̱a̱ kɛ ŋa̱c in rɔɔdɛ ɣän kinyɛ ji̱n. Ko̱n ɛn tɛth dee la thiec kɛ ji̱ nɛy tëë ya slavery. Kɛ ŋa̱ni ca gɔ̱a̱r thi̱n kɛ ji̱ Africa. Biɛ ji̱ go̱l la dhim, biɛ ji̱ go̱l, biɛ go̱l mi la, mi ji̱ wäkä citizenship, biɛ go̱l mi ken i̱ go̱l i̱ pel. So thilɛ mi bi pen ɣöö ji̱n ɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛ history ran. Ɛ biɛ documented. Ɛ ji̱ ca yi diɔt nɛy ti kɔn in ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö ca kɛ moc buaar ɛ gatdiɛn. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in kuay lɛ hold on kɛn. Kɔn ni ŋa̱c kɛ jɛ ca ji̱ moc buaarɛ gatdiɛn. Ɛ kɛn ni kua hold on kɛn. Kɛn ni ti kɔn ni ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö, okay, mi wa̱c ɣöö da̱rä gatdiɛn bä dee cɛ mɛ cäänä kɛ kä. Ni ti kɔn in tɛkɛ mi cam kɛ kä jɛn gat ɛmɔ. Kä wɛy nan in bɛ la̱th thi̱n kɛ jɛ mi wa̱c ɣöö la̱rä gatdiɛn ɛn ɛ yɛn ɔ, kɛ dɔ̱ŋ ca̱a̱n ni raan kä. Mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ nɛy ti ci raan cɛ däman cɛ support nowadays. Duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn in tɛkɛ mi cam kɛ jɛ ram ɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in la ɣöö jiök kɛ ji̱ nɛmɛ ɛ pälɛ. Kɔn nɛy ti yieen tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn jiök kɛ ji̱ nɛmɛ ɛ pälɛ. Mi luni ɣöö nɛy ti yieen tɔ̱ kɛ nɛy ti la ɣöö tɔ̱ ji̱ jiääni. Kɛɛl kɛ ram inan kua support kɛn. Thilɛ history mi kua kurɔɔdɛ delete. Nɛ history lölɛ ni ɣöö nɛ ram mi naŋ jɛ kä diɛr mi yual kɛ Washington DC. Ɛ ɣöö ɛ wur mi cual kɛ Duɔth Cuat tɛ ram mi dee kui̱. Ni ram mi kui̱ ɛ naŋ kä Washington DC wur mi cual kɛ Lul. Kä ram mi la naŋ ni jɛ tet. Ram mi jal kɛ ni jɛ tet. Ram mi ca rɛl ŋiɛth dee yakä tem ni wal long time ago. Kɔn Lul mi yäŋ ji̱ wäni ji̱n kä background nɛ ram mi naŋ jɛ Washington DC wɛɛ la jɛn ni. Tɛkɛ education diɛn. So mi luni ɣöö history cu ja ba i̱ jiö raan ɛ don't even document it. History jɛn inan in bi proof bɛ kulɛ wä nööŋ run. Kä ji̱ mä ɛn ti̱ti̱ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kä community Nuɔ̱ɔ̱rä ti. Nään kinyɛ jieny mi wa wä la cam jiɛ i̱ run. Ma jiäni kɛ record jɔ. Ma history du bɛ ku laŋu. Ɛn ɣöö mi wa̱i̱ wä betray i̱ run. Ɛn i̱ riet ma latdä. That's your own history. Kinyɛ nɛ mɛ yo̱o̱ i̱ pal ji̱n kä mɛ yi mɛn lar, mɛ yi mɛn lar. That's whereby the history record la wɛ kä the reality. La wi̱i̱ raan wä shut down kɛ jɛ. Kɔ history ɣöö bi raan biɛ shut down kɛ jɛ. Yɛn kuɛ la nä campaign ɛ wa̱a̱dɛ biɛ shut down kɛ history mi naan in te jɛ. History kɛnɛ personal kɛ go̱o̱l. Kɔ personal ya cɔl ɛ history. Duŋ wec yɛn jɛ ni cual kɛ mɔ history. Ɛn ti kɔn diaal nɛ ɛn Cuɔl Macar Ga̱a̱c Dɛŋ ɛ ti gui̱i̱r ni mi nanɛ. Yäŋ yi piɛm ni kɔn thilɛ mä thili record mä la wä mä deri wä documented. Kɛ yi piɛm ni kɔn kala ya däk piny. But mä cakɔ wec ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r kɔn ɛ jɛ. Ɛ jɛn whereby in bi nyin kɔ bikɛ documented. Kualɛ ni ɛ ji̱ la example. Kamɛ ni ji̱ example. Biɛ la rɛy Cuɔl i̱ yɛn ɛ kinyɛ mëëdan. Ɛ kinyɛ yɛn ɛ Cuɔl mëëdan. Ma yuɔrɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ yuɔrɛ palia. Ma na history mi yɛn ɔ biɛ documented. But ɛ yɔ mi wi̱i̱ wä nɛn kɔn la wä cak la wä gua̱c guäär muaŋ kɔ thi̱n ca piɛm. Ɛn ɛmɔ is not a history. For example, kɔ history go̱o̱rɛ ni wä biɛ ŋa̱c ɛn gɔaa, what does it mean kä history? Ŋäcni jɛn wä ya kɔn näk kɛ dirɛ mi yual kɛ December 15, 2013 ɛ history. Ɛn wä ya kɔn mi nyɔɔ näk kɛ 2016 ɛ history. Ɛ wä nɛn cieŋ ɛ näk kɛn kɔn dhɔr in cual kɛ Nasir ɛ wa kɔn ɛ bok kɛ cluster bomb. Ɛ history. Ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛnɛ. Ɛn ɛ yuɔk kɛ ɣöö bo̱o̱k wur jäŋ mi yɔl ɛ Kiir. Wherever mi ya kɔn bo̱o̱k thi̱n in tämɛ. You have to bikɛ documented. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bikɛ documented. Detdɛ kɛnɛ cieŋdɛ. Bul ya bul naath. Ɛ kɛn kɔn wä kä history. So ɛn ɛ kɔn diaal kɛ 2026. History kuanɛ jakä ɣöö banɛ rialikä gɔaa, kɛ wec mi gɔaa, kɛ wec mi la ɣöö we need to approve ram mi la ɣöö ci jɛ liŋ nɛ gɔaa. Kɛn diaal mɛnɛ ti kɔn la nɛni la ɣöö bi ja̱a̱n ti kɔn cɔal rɔ diɛn gal kɛ SSPDF. Bikɛ lɛ do̱ny ni kɛ thɔŋ ja̱a̱ni, ɛn inan will be the history. A part of history ni nan. Mi nyuuth jɛ ni ɣöö government ɛ government ja̱a̱ni. Kɔmä yiëë government ja̱a̱ni bi ɣä compare ni kɛ mëëdan ëë la, mëë la ki̱n naath. Ɛ walɛɛt Junub ma bi kɔap ɛ yom cä kälä tëë kɔn kɛ Junubin kɛn diaal. Mi yiëë liŋ ɛn kel mä walɛɛt Junub ɛ jama. Kɔn thɔŋ ɛmɔ ni kɛ li̱t ɛmɛ yi wä thi̱n. Ŋäcni min la ɣöö ŋäcni min la cɔal kɛ plural kɛnɛ singular. Plural kɛnɛ singular ɛ la ɣöö mi ya wee walɛɛt Junub ma bi kɛn diaal kɛ Junubin kɛn diaal. Kɛn täämɛ yiëë jiɛɛn nɛy ti kɔn in la ɣöö tin tuar kä Kiir ɛn täämɛ kiɛt kɛn i̱ di̱t ja̱a̱ni in simple. Ɛn täämɛ ni kui̱lɛ nɛɛni la ɣöö 2026. Tɛkɛ ja̱a̱n ti ŋuan i̱ bɛ raar. Kɛ ɣöö bä yɛlɛ moc kɛ pursa, kä kɔn bä lät kɔn run kɛ Friday. 2026 tɛ ja̱a̱n ti bɛ raar. Te ya̱a̱n kumɛ Kiir ca deny kɛn. Mi luni ɣöö mi ca deny kɛn. Ca jiöni ji̱ ëë cä tɛkɛ ram mi bi favor. Jiöni ji̱ ram mi la ɣöö mi ŋäc jɛ ni ɣöö kumɛ Kiir yɛ pel. Mäni yɛ rɔɔdu bä. Jɛ nani dee lar jɛ nɔ. Kɛ ram mi lar jɛ kumɛ Kiir yɛ pel. Mi luni ɣöö protest dun ɛn kɛɛl ɔ. Ɛn lanɛ kɔn wä ni ɣöö kumɛ Kiir yɛ pel mi ca bi nyɔk ga̱m kɛn ni ɣöö kumɛ Kiir yɛ pel. Mi luni ɣöö protest is the same. Mi nani ku kɔn hurt ɛn ɛmɔ ŋäcni jɛ ni ɣöö mä dɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä mä di̱p mä bä la̱r ji̱. Min ku kɔn hurt ɛ mä dɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kɛ ya jiöni ji̱ ji̱n a thilɛ mi ji̱ kɔn damage. But ɛn ji̱ kɛ ti kɔn in ca kɔn kulɛ hurt ɛ kɛn i̱ ti kuanɛ lɛ go̱r ɛn a pua̱nykiɛn ti. Ɛ jɛn Kiir kɛnɛ a la̱cni kɛ. So ni yien ɔ mi tɛɛr ram mi la ku Kiir support mëëdan. Canɛ nɛn ruac nyier kä ruac wuni tämɛ. Mi tɛɛr ram mi la ku Kiir support mëëdan kä yɛ bɛ ŋa̱c ɛn Kiir ɛn walɛ ɛn ɣöö Kiir. Thilɛ mi bɛ lär kä Junubin. Jalɛ kɛɛl yɛn ɛn jɛ ram mi yien ɔ. Duundɛ ɣöö gua̱r mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri gua̱r nan in te lɔcdu. Ŋäcni latdɛ mi bi lät ni ɛ ji̱n. Ɛ lukɛ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la ɣöö ram mɛ liŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä yɛ bi liŋ ɛn ɛ yɛn ɔ. Mi yic jiök gua̱r nan te lɔcdu. Mi moc ji̱ kɛ kiɛl. Moc ji̱ kɛ pik. Käp ji̱n ɛ kɛ do̱r. Ɛn gua̱r mi yieen ɔ. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ɛ buɔ̱r mi dɛɛt kä ji̱. Kä thilɛ gua̱a̱m mi wee thi̱n. Bi kɔn ŋa̱cni latdɛ, bi ŋa̱cni latdɛ ɛn buɔ̱r in dɛɛt kä ji̱, ɛn buɔ̱r in ku dɛɛt kä ji̱ mɔ. Kɔn i̱ go̱o̱ri ɣöö bi latdɛ bi ŋa̱c i̱di. The more mi wi̱i̱ latdɛ mi wi̱i̱ jɛ wä ŋa̱c. Success ɛ jɛn first priority kä kɔn. Ɛ jɛn riet dee mi nani mɔ lazim bä la̱r yɛn ɔ. Success ɛ jɛn riet priority. Mi rɛwdɛ mi bä nyɔɔ mär yɛ. Dhɔran dhɔr in cɔal kɛ dɔk. You guys need to quit. Ram mä la ɣöö mä wee di, jɛn mä, mi yiëë jiɛ bä dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Mä yan a wee wanɛ thi̱n deeply den ɛ däänä jɛ. Kɔ tɛkɛ ram mä cieŋ kä Kuliɛɛr. Tɛkɛ ram mä cieŋ kä Nyandiaar. Kɛ ram mä cieŋ kä Ŋi̱i̱l. Kɛ ram mä cieŋ kä Nyɔny. Kɛ ram mä cieŋ kä Wuɔt. Kɛ ram mä cieŋ Guet. Kɛ ram mä cieŋ kä Jalo. Yan mi yikä jiɛɛn ɛ i̱ di yieen tɔ cieŋ raan ni guäärä mi naan in tɛthin. Thilɛ dispute mɛ la ɣöö mä dee tekä kɔn gua̱thni kɔn. Kä ŋäc jɛ min ɛn gua̱a̱th naan ya i̱ dap thi̱n ɛ mo̱o̱r kɛnɛ guur. Kömi dap ji̱ ka̱a̱ma biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dap ji̱ ka̱a̱ma. Kä mi dap ji̱ Kuliɛɛr biɛ ŋa̱c dap ji̱ Kuliɛɛr. So ci ɣɔw ciɛ bi nyɔr kɛ MP, kɛ MP ma la wä MP ma ciɛ liŋ. Cän wurɛ mɛ ruac ɛmɛ te mɛ ta̱a̱ kɛ birth certificate. Dee gɔ̱a̱r dhɔr in cɔal kɛ Gil. Ɛ ciɛk, ɛ jɛn wi̱c kui̱n Gil inan in dap ɛ thi̱n, kä ca lap dee a kuɔny thi̱n. Nɛ Payaak inan, nɛ Payaak in la wä, nɛ Payaak inan in la wä thi̱n käth. Ca rɔ jɔɔdɛ kɛ jɛn cɔal yɛ Payaak, tɛ ram mi a dap Payaak. Ɛnɔ nɛ Nyɔny ram mi nan ya wä dap Nyɔny ca yɛ mi jiö ɛ ji̱n mi ya dap Nyɔny. Ɛ kam mi let us claim mi kɔn dap kɔn kä Gil. Ma dap ɛ kä Nyɔny ram mi yɛn ɔ. Ram mi dap kä mi yɔl kɛ Wuot dap ɛ kɛ Wuot. Yani claim mi nan lanɛ ɛn ɣöö ji̱n ti kɛ violation kui̱ jɛ mini your birthplace. Kä ŋot ɛ you still claim. Ɛ lɛ bi ram kɛl mi deri wec deri ɛ dä. Tɛkɛ ram mi dap ni kä Wuɔt. Kɛ ram mi ba wä dap ni kä Nyamalen Wut. Min dee bɛ no̱o̱ŋ, min dee ku bɛ no̱o̱ŋ ni lɛr ɛn täämɛ derɛ lɛr derɛ ku claim. Gërɛ kɔn ni ri kɔn dap ni dhɔr in cɔal kɛ Gil. Ram mi dap kɛ Pum Dhor bɛ dee lɛ wä teni jɛn ɛ luaŋ kä Kopä kɛ Pum Dhor. Kɛnɛ ram mi dap kɛ diɛr mi cɔal kɛ ɛ Jiw na la cɔal kɛ Jiw Bon Hali. Kɛ ram mi dap kɛ Rum Nyabiɛw te nyinan. Ko tɛkɛ gua̱a̱th mi ya raan dap thi̱n. Ji̱n you claim nothing. Ci claim ni gua̱a̱th ya dap thi̱n. You claim, we claim ni nɛ lɛr, ni nɛ lɛr ɛ wadɛ. Kä it will take derɛ mali derɛ kä naŋ ɛn ɣöö cäŋ ya i̱ dap ɔ. It will take derɛ a wor derɛ kä naŋ ɛn ɣöö ba birth certificate du ba kulɛ bä claim dhɔr in cɔal kɛ Lɛr. Kä kɔn i̱ kɔn kuan i̱ min ala ɣöö jiɛn raan kɛ ciö bɛ wä buut in Lɛr bɛ luny cäŋ. Wadu ŋun in go̱rɛ ba lar. Kɛ ɣöö jiɛn kɛn kɔn nɛy ti kɔn kua yɛl ɛ go̱r ɛn ɣöö ɛn dhɔr ba jɛ nyɔr. Kɛ ɣöö ma ɛn kɛn kɔn ɛn dhɔr nan dee yo̱ jiääk ɛ bɛ jiääk. Ɛn la kɛ la ji̱n mi way wä dap ni diɛɛr mi yɔal kɛ rɛy no̱o̱ri ni mi yɔal kɛ gueny kɛ way wä dap ni kɛ mi yɔal kɛ ni kɛ nyagini kɛn ɛn thori kɛ tɔ. Ala kɛ la yu ja̱ cu ja̱ ŋa̱r wec ŋa̱r ŋa̱r ala kɛ la. Ɛn ɣöö nɛn dhɔr yalɛ dɔk kä tɛm yalɛ nyaki ŋäc yɛn ɛn gɔaa min kua ma dɔŋ la ma dɔŋ in ku man ma min man maar kualɛ dap thi̱n. Mɛ wee ba kä kua̱ ben kä nyaki yɔ mɛ yɛ nyuur, mɛ yɛ nyuur puɔ̱ny, mɛ yɛ nyuur diɛɛr mi yal kɛ ji̱ ciek ɛ bɛ kɔ kulɛ jiök gan nyaar ɛn no̱ŋ ma dɛkdä. Kä dap kä yɛ kä ma yal kɛ nyaki bä ciɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö nyaki tɛk kä location in diɛn. Ɛn dhɔr nan kuɛlɛ te how many? Ɛn wa̱a̱ wä cɔl kɛ bumini kɛ wa̱a̱ cɔl payamni. Kuɛl jɛn tɛkɛ how many? Tɛkɛ lat. Kä lɛ̈ɛ̈ni nan kulɛ te thi̱n ɛn payamni tɔ kɛ bumini tɔ cɔal yɛ di. Mi kuay jiök kɔn gar kɔn dap nɛ i̱ dhɔr in yɔal ɛn gil. Bakɔ ɛ lar di bakɔ ɛ ba wee lak wä ji̱ gel. Kä bi lɛɛni kua wä lɛ dap thi̱n cɔal yɛ di. Kä gil cɔal yɛ di lɛɛni kua nɛ dap thi̱n. Kä bi ram in dap kɛ payam bɛ kulɛ wee jɛnɛ bɛ wee lɛɛni tɛ thi̱n cɔal yɛ di. Dap kɛ payam bɛ wee cɔal yɛ di. Yɛn ji̱n mi ka̱n i̱ dap dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Mi ka̱n i̱ dap thi̱n ca i̱ wä dap läk ca i̱ kulɛ nuŋ. Ti rɔɔdu. Kä mi yi rɔɔdu tit go̱r Nyaguɔ pälä bɛ i̱ wä nyuɔ̱th dhɔr in cɔal kɛ dɔk kɛ go̱r Nyankuay pälä bɛ i̱ wä nyuɔ̱th dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kɛ yi liŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ bi lɛ wä liɛŋ ɛ gɔaa. Ji̱n ŋäc yi rieydun, rieydun ila rieydun ŋäc yi jɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Ɣän ram inan kua̱r rieyda kua̱r ilɛ bä ŋa̱c. Ɛ ji̱n bi division bi ɛ kulɛ bä la̱r dhɔr in cɔal kɛ dɔk kä rieyda mi nan ŋa̱c jɛ nɛ gɔaa. Kulɛ bä la̱r ɣöö di jiön inan di ji̱n bi bɛ ŋi̱i̱nä kɛ stupidity. I guess that's what you go̱o̱r ɣöö bi ŋä bɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ji̱n ŋäc yi rieydun mi dap kɛ ji̱n kä diɛɛr mi yɔal kɛ thɔ̱ nyɔɔr. Ŋäc yi ɛ rieydun mi. Mi wianɛ jiath kɛ ini. Kɛ wianɛ thɔ̱ny a waat ŋäc yi jɛ ɛ riey mi kɛ lidɛ. Mi wi̱i̱ kɔ ku bɛ jiɛ kɔn ɛ kɔn in dap kɔ kä gi̱i̱l. What are you gonna say? Kɔŋ gi̱i̱l mi wa wi̱i̱ wa yup dhɔr thiec puɔc. Tɛkɛ tha̱a̱n ɛmɛ yuɔp thɔŋ inɔ. Kɔn ɛn gi̱i̱l kä ruaadɛ tɛ gua̱a̱m bɛ bɛ da̱a̱k thi̱n, bɛ bɛ da̱a̱k kɛ payaak kä wɛcɛ wä da̱a̱k kɛ jɛn thɔ̱ nyɔɔri mi dääk ɛ yɛ kɛ jɛ. Gi̱i̱l kä ruaadɛ, gi̱i̱l kä ruaadɛ kuɛ divided. Ɛn dhɔr in cal kɛ lɛ gua̱a̱m kuan ɛ da̱a̱k thi̱n dääk ɛ jɛ. Kɔn ta̱k ɔ gua̱a̱th mä la ɣöö nɛ gua̱a̱th tëë la luɔny kɛ nɔɔkɔ. Hil bɛ la nɛ gɔl inani nɛ la ɣöö mi nyuak kɔ kɛ wur mi yɔal kɛ ɛ biɛ thiɛp kɛ thɔr yuth jiö. Kä wakä wä no̱o̱n kä nyɔny ni kä go̱n tuɔ̱ɔ̱ŋ bi bä jiɛn ni kɛ jɛn gɔl ɔ. Mi wee wä la mi te cien thiec puɔ̱nyni mi. Ba kɛ wä no̱o̱ŋ, ba kɛ wä no̱o̱ŋ mi nɛ rum nya biɛ wä mi kɛ ŋuni, ba kɛ naŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɔ. Bɛ la wä te mä te ni kɛ dhɔr ciöm a thiaŋ ni thɔŋɔ. Kɛ mä te dhɔr ciöm a thiaŋ ni jɔk mɛ bä. Ni kä payaak mɛ jiɛn mɛ wä thieen ni kɛn kɛn cieŋ wur mi cɔal kɛ ɣä jɛ dä. Ni kulɛ te cal thok dieth. Ciɛ mandɔɔni cal thok dieth. Mɔ gɔl ini bä kä jow inɔ. Ɛni ba tɛm thɔŋ tɛkɛ jow luak kɛ jow biɛl kɛ jow yäp. Yan mi yiëë jiɛn dhɔr nan mi yiëë kuc mi yi ku wee lat di jɛ. Ji̱n la lat inä mä thɛkɛ puc. Ɛ bi na jiɔ tɛkɛ ram mi mɔnɛ wut lɛ rɛ puc. Kä ma kuandan tuth kɛ gua̱th di kɔn inɛ la wee dap kɛ ran thin. Ma kuanɛ wä kɛ jɛn kri de ma yiɛn ɔ. Ko̱ŋ wec bɛ yo̱o̱ puɔl ba dan kumɛ luc in kɛ jɛn wec in la luɔ̱c in rɔ dan. Luɔ̱c in rɔ dan la wä bi boy yi kɛn boy ba diɛn mar guɔ kɛl ba na wi̱c jiök kɔn la puɔt dɔk. Dɔk ɛ ɛn iran mä bä la̱r yɛn ɛ walɛ dɔk ɛ ɛn iran mä gaak i̱ dɔk go̱r gua̱a̱m bi rɔɔd wä ŋa̱a̱p thi̱n, go̱r thar jiath du bi rɔɔd wä ŋa̱a̱p thi̱n. Dɔk wɛɛ wä no̱o̱ni wi̱i̱ kiɛɛr wɛɛ wä nyɔɔn dääk näkɛ, näkɛ dirɛ mi yual kɛ ben ɛ ben a nyuŋä mi yi jiɛn nyuŋ and then kalas bi na jiö i̱ cop a dɔk bɛ wä nyɔɔn dääk näkä kamä dan näkä jagic mi yi jiɛn a jagic bi na jiö i̱ cop a dɔk. Mi tikɛ gua̱a̱du mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱ri. Go̱o̱r nɛɛmdɛ bi nɛɛmdɛ bi ɛ create. The more bi nɛɛmdɛ bi ɛ create bi rɔɔdu kulɛ jiɛ nɛy ti kɔn in ala ɣöö ba nhɔk nɛɛmɔ yi create ɔnä. Wec inan da̱th nɔ di bɛ ni̱i̱t ɛn ɣöö tɛkɛ ŋak mi ba da̱a̱k kɛnɛ ŋak ɛ tɛkɛ border mi ba cɔl ɛ border. Border mä kua cɔl ɛ border kala kuan dan kuan ɛ kuan ɛ dan thim. Kɔn ni dapä ni yɛn gi̱i̱l ɛ kua la ji̱ gi̱i̱l. Thiɛm ni rɔ dan kedä kuan dan mëë thim in thiɛm ni rɔ dan kɛ jɛn wɛy mi yiɛn ɔ kedä. Mä gɔaa ɛn pɛ thia̱ŋ ɔ banɛ ta̱a̱dɛ ku guic. Nɛ pul inan la cɔal kɛ pul jiäth mëë la mɛɛc kɛ jɛ ni la tɛk ni la cɔal kɛ tɛ ji̱ pul jiäth rɛ ba mɛɛc kɛn rɔ̱diɛn. Nɛ pul inan yɛ mi yɛ Google där nath kua ta̱a̱dɛ kui̱ in tämɛ kɛ yɛ jiɛn for long time. Pul jiäth inan mëë la mɛɛc kɛ jɛ kɛ diany kɛ jɛ la tɛk ni rɛ la wä la wä thi̱n kä rɔ̱diɛn. Ɛ nyam puɔ̱ mɔ jɛ kua päl. Nyam puɔ̱ puɔ̱nydɛ jɛ kua päl. Kua dhɔr gat thar yaŋ jɛ kua päl. La te nɛ thar yɛn gua̱a̱th la te thar yaŋ thi̱n bä. Nɛ tha̱a̱n a yaŋ yɛ kɛn. Kɔn diaal mëëdan la lam nɛ ni mëë la ko̱o̱t ɛn dhɔr inan. Kɔn diaal la wanɛ wä puɔ̱nä mi yɔl ɛ Nyakuac. Ko̱n nɛy dan la go̱o̱rä ni pi̱w. Ɛ täämɛ yi wee yɛ ku thia̱a̱ŋ jaak ku bulethɛ cɛ ku thia̱a̱ŋ ɛ te yɔal ɛ pi̱w ɛ. Ɛn ɣöö dee ni lɛ go̱o̱rä safety ni pi̱i̱ni. Ɛ dee ni kɛ yo̱o̱ la̱th guɔ̱ɔ̱m inan dee ni kɛ la̱th thi̱n. Dee ni wee dee ni yo̱o̱ täth. Canɛ bɛ create ni diɛn mi yɔal kɛ division mi duundi̱i̱t. Ɛn nɛy dan mëë la go̱o̱rä kɛ pi̱w. Ɛ ku nyal jɔwrɛ nɔ yi̱n a wä thi̱n ɔ. Kɛ nya kuanyɛ nɔ yi̱n a wä thi̱n ɔ. Ɛ ni nɔ yi̱n a wä thi̱n ɔ. Kɛ ŋa̱c jɛ nɛ gɔaa ɛn diɛn mi yɔal kɛ ɛn dhɔr mɔ dhɔr cɔal ɛ dɔk ŋa̱c jɛ nɛ gɔaa thilɛ mɛ kuɛcä thi̱n. Gua̱th yi̱n a wä thi̱n ɔ ni. Kään do̱ndɛ bɛ tuunɛ nɛ kɔn ji̱ gɛl kɔ kui̱ kui̱dun mi kɔn ɛn tɛ gua̱a̱m mi kui̱ yɛ mi yaŋ ŋäc in dhɔr yɔal kɛ dɔk. Kɔn ji̱ gɛl tuukɛ jɛ nɛ pul ama thi̱n mi yɔal kɛ pul diɛr mi yɔal kɛ kui̱. Mi yɔal kɛ pul kui̱ni. Mi wee thiee yɛ dɔap cɛŋ dee jiök ŋa̱c yɛ kui̱. Mi wee thiee yɛ dɔap ma cɔɔr rɔɔdɛ mɔ dɔap walɛ nä mi yɛ jiök mi yɔal kɛ pul kui̱ni tɛ wi̱ni cɛ dee mi ŋäc. Mi yɛ jiök tɛk mi cɔal kɛ pul bar, mi cɔal kɛ pul bar tɛ wi̱ni. Mi waw thiecni ɛ kɛ mi yɔal kɛ bäc kɛ räp. Cɛ kɛ bi ŋa̱c in tɔ diaal ɔ kä ŋuɔrɛ cɔl rɔɔdɛ gal ɛ. Wac thiec bäc kɛnɛ räp tekɛ wi̱ni. Ɛ tɔ diaal ɔ yiëë bi banä mä la ɣöö ci kulɛ wä ɣöö kulɛ wä ɣän däär dɔaar mi ko̱o̱n nyam puɔ̱ɔ̱k mɔ jɛn ila wä na thi̱n. Bi na ben walɛ ba division mi duŋdi̱i̱t ba bɛ kuɔth thi̱n inaath. Ku wi̱i̱ division kɛ lɛn mi kui̱n in a luɔtdɛ. Nɛn dhɔr biɛl nyɔap inan mɛ wee thiec ji̱ dhɔr biɛl nyɔap tɛ wi̱ni yiëë dee mɛ ŋäc. Dhɔr biɛl nyɔap ëë la te wur mi yɔal ɛ ko̱r biɛl nyɔap thi̱n. Mä yiëë thi̱n ji̱ dhɔr biɛl nyɔap tɛ yiëë dee mɛ ŋäc kä jiön a la bi dɔa. Ala kɛn a yɛl a kukɛ dɔɔk mä mɔ dɔɔk kac mɔ la wä la raan ni kac mɔ ni kac pumä ni. Nɛ tu ni la te ni ŋa thi̱n ni mi yɔal kɛn tu. Ɛ bäär kua päl. Bäär kɛnɛ tu kɛ gööl. Kä wun tëë la ciaŋ kɛ nɛ wur mi yɔal kɛ ma to̱o̱mɛ dan thil ram mi dee mɛ ŋäc. Mëë kulɛ la cieŋ dee dɔaar ɛn wi̱ni ko̱ nɛy la cieŋ dee dɔaar ŋa̱c yɛ kɛ mëëni pua̱nykiɛn. Ɛ tɛmɛ tɛ ram mi la bä ruacni jɛn ca̱r ciek ɛ ŋäc mëënɛ nɛy la te dee dɔaar. Tëë la te ni dee dɔaar la ni dee dɔaar kä rɔ̱diɛn ɛ la ɣöö thil ram mi la ɣöö cieŋ kɛl raan mi te kec kɛ raan. Nɛ wur mi cɔal kɛ ma to̱o̱mɛ dan tɛ ram mi ŋäcɛ. Cɔal kɛ ma to̱o̱mɛ dan tɛ ram mi ŋäcɛ. Yɛn nɛy ti kɔn in da̱a̱ dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Guɛc ɛn ɛ da̱a̱kɛ ti kɔn in la ɣöö tin muɔ̱ɔ̱n ɛ te diɛn thi̱n. Bi raan kuɛm jɔk. Ram mi ci dhɔr in cɔal kɛ dɔk ŋäc bi ɛ kuɛm jɔk. Mi kui̱ dhɔr in cɔal kɛ dɔk, you need to shut up. Kä ciɛ ŋäc in dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kä mi ŋäc in a ji̱ kɛthdun ciɛ dee mi ŋäc kɔ, you cannot even know me. Dee rɛ kulɛ ŋa̱c wi̱ni. Kä kɔn ciarɛ nä lɛn. How do you gonna know me? Ŋa̱c nɛ ki nɛ dhɔra mi na nɛ gila mi na nɛ jɛ ni ŋa̱c ni jɛ. Kä thilɛ nɛ te la wiaa thi̱n nɛ gar te la tuar thi̱n. Nath gar ja̱ŋ gal luɔni. Nath wur mi jal kɛ dhor jäli. Bikɛ ŋa̱c nɛy ri yɛn tɔ. Kɛn kɛn nɛy ri kɔn ɛ la ben nɛy wä guiy nyuɔ̱ŋ ɛn ɛ diɛɛr mi yal kɛ gua̱a̱r nani la tuar kɛ thi̱n. Kä mi gar tëë kɔn ɛ tɔth dhɛm ni tëë la duɔ̱c kɛ naath. Ɛ nath gat nyan dɔŋ ni thil ram mi kui̱kɛ. Kɔn ɛ riɛ kɔn ɛ kua jɛl ɛ ŋa̱c ɛn gi̱i̱l la mi nan. Nɛ gat ri̱ŋ gi̱i̱l ɛ kɔn ɛ la luaŋ kɛ di̱t mi yɔal kɛ. Ɛ luaŋ kɛ ɣöö cɛ dee yiëth kɛ na kɛ täŋ yio̱o̱ni thil ram mi kui̱kɛ. Ɛ ku ta̱a̱ ri̱i̱r ɛnɔ dee ji̱ kɛ kui̱c ɔ kɛ gari kɔ mi yiëë jiɛɛn ta̱a̱ ri̱i̱r ɛ gari kuɔɔni. Ala kɛ la dhɔr nan, dhɔr nan ɛn raan ŋäc yɛ history dɛ. Ma ji̱n ma keni liɛŋ nɛ gɔaa. Kä ji̱n ma ji̱n ala bi ram ma däk jɛ. Nɛ mɛ ya no̱o̱ŋ kɔn ɛ jaŋɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö lɛ rɔɔdu lɛ luer mäth, luer rɔɔdu mäth. Kä luerdu mi go̱o̱rɛ ni ɣöö bi rɔɔdu luer. Gua̱a̱th inan territory mi nan ya i̱ dap thi̱n. Claim it. Cu ja bi claim nɛ dɔk. Ŋäcni jɛn territory mi nan ya i̱ dap thi̱n tɛk kä dɔk. Claim it. Ca jɛ pen ji̱. But don't even claim the wul dir mi yal kɛ wul dɔk. A bikɛ wä la ji̱ Thɔnyɔɔr, kɛ bikɛ wä la ji̱ Dap Luɔl, kɛ bikɛ wä la ji̱ Riɛri, kɛ bikɛ wä la ji̱ diɛɛr mi yal kɛ ko nɛ Kuliɛɛr kɛnɛ diɛɛr mi yal kɛ Anyɔny. Ɛ Nyɔny mëë dan la col kɛ Nyan Lia̱a̱ Thi̱c. Mɔ Nyan Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ŋa̱c kɛ dhɔr in cɔal kɛ Dɔk Bom, mɔ ŋa̱c kɛ cɔal kɛ nɛ Nyan Lia̱a̱ Thi̱c. Tɛk ram mi kui̱cɛ. Tɛk män la col kɛ dhɔr nan mëë nɛ diɛɛr mi yal kɛ thär diɛɛr mi yal kɛ ŋuni Nyabiɛw Teny di kɔn la col kɛ nɛ Nyabiɛw Teny. Ɛ tɛmɛ ji̱ wur rɔɔdɛ bɛ jiɛ la wä bɛ gua̱a̱th mä ciɛ luɔtdɛ ŋäc bɛ ciö rɔɔdɛ. Mä yi̱ thiec nɛ gua̱a̱th kuɔny kɛ ciɛ riɔm a cär nɛ ɛ mi thi̱n. Ŋotdɛ tɛ wi̱i̱dɛ ɣä riɛ lap nɛy rɛ lɛw lɛw rɛ nyin tieni. Tɛ wi̱i̱ nɛni mëni wurɛ wee gal dee rɔɔdɛ yuɔr kɔk dee kuny kɛɛl kɛ jɛ ɛmi. Ala kɛ la bia na bä ku la nɛ ram mi kui̱ history bä. Ci kɛ bä raar mëni nyin piny dee ya wi̱cdɛ tem ya räl diaal ŋa̱r ŋa̱r. Thilɛ memory mi gɔaa. Ɛn dhɔr in yal kɛ lɛr nɛ ma rum a jɛ rɛ ni kɔn nɛy dee kɔn ila ram nɛy gat in tiɛn, we do not even know gua̱th ɛ bɛ gua̱th ɛ tɛ thi̱n. Ɛn ba ɛ bɛ ŋa̱c kɛ ɣöö yïn a bɛ nyieny ɛ ja̱ŋ. Ma rum bä tim walɛ mëë la kun a lɛ ŋi̱i̱c kɛ kuur ɛn lɛrä. Mä mɔ general mä la ɣöö mä thilɛ ram mä dee gaan dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Wur in cɔal ɛ Gawär Manyɔk. Gawär Manyɔk ɛn tɛɛr ram mä la dee mä la guic ɛ la ɣöö jɛn ɛ ciɛ wur lɛ rän i̱. Kɛnɛ ŋa̱r dee di̱t tëë kɔn ëë la ŋa̱r kɛ kuurɛ kä jɛn ɛ general nɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Ni kɛ Matar in tɔt. Pa̱r Matar in di̱t. Gawär Manyɔk tɛɛr ram mä la ɣöö dee diw ni. Lär kɛ tëë la lärɛ. Mëë bä ben ɛn division nɛ gua̱th ya wä yuɔr thi̱n ɛn Gawär Manyɔk. Ɛn kiɛn jieny wä lɛ can ɛn maar. Kɔn division mɛ ya wee bandan kuɔy yɛn ɛ dir yɔal kɛ ɛ rɛcɛ. Ɛ division mi jiɛ lɔŋ ciɛ division mi gɔaa wur mi yi piith ni cäŋ. Ɛ yi wee gaŋ. A bɛ woc ni guäär tɛ thi̱n ba wä lueth ni guäär mä la wä nɛ history dɛ yɛ ŋäc. Ciɛ ma rum Gawär Manyɔk. Tëë la lär ɛn dhɔr in cɔal kɛ lärä. Tɛkɛ wur mi cikɛ lär kä gal lärä ni. Tëë la kuɛ lär. Ɛ ram mɔ general kän dec. Kä ŋa̱r ëë la ŋa̱r kɛ yɛ kɛ cap. La tɛth lɔcnɛ in diaal kɛ jɛ. Nɛ ɣöö yuk Kuoth ɛ wä nyuun, yuk Kuoth ɛ wä nyuun kɛ nyuun mi yi mɔ jɛn. Ɛ kenɛ tek rɛ cop. Nä gat tëë la ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö wur mi gɔaa mä la ɣöö ŋäc tek ni kɛn litdɛ. Nä kɔn nyin ɛ tim ɛ te wur yal ɛ ga wä ma nyɔk. Kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ya tim ni yɔ̱ŋ tiɛm ni ram mi gɔaa. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la tim ni yɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la tim ni killer thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔp ni ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ci la tim ni ram mi la näk na, la tim ni human in la wee peaceful human. Ɛn nath wur mi yɔal ɛ ga̱a̱c da̱a̱n ni nɛy te dee ŋa̱c ɛn ɣöö tɔ nɛy te dee luth ni kɛ nyɔn ɛnɛ. Ciɛ nyaat da̱a̱n puɔ̱nydɛ ram mi thilɛ tɛr kɛ raan. Ni kä yi tieŋ wan ila tɛth thi̱n. Gua̱a̱th ɛ te kuurɛ thi̱n ɛ te ga̱a̱c da̱a̱n tɛth thi̱n ɔ. La liŋ ni ɣöö nyaat da̱a̱n. Ca wun ti tɔ thuɔɔk ci bi duɔth ni jiök wi̱c. Jiök tin gueek ni kɛn ci bi duɔth ni kɛn wi̱c. Te ya ŋäc. Yɛn kiɛn jiɛn ya ŋäc in jiök ti kɔn in. Tin kulɛ bä gueek na ta kee riɛŋ dɔŋ ni ca ŋäc kulu kulu. Kɔkɛ lɛ ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p indiɛn. Ga̱a̱c da̱a̱n ni kä yi teŋ, ni kä yi teŋ wan. La wɛ wä ŋa̱rkɛ naan ni kä mi yɔal kɛ piny indo. Ɛn ga̱a̱c da̱a̱n ɛ wa̱dɛ. Kä yɛn jɛ nɛ yipɛ ria̱r ɛ nyäŋänɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la palkɛ ni min gɔaadiɛn ba kul wä nhɔkni min jiäädiɛn. Mi wee luk i̱ history ta keri ɛn dɔŋ deri ɛ jiɛ ɛ history dɛm ya ŋa̱c thi̱n ɛ gaat ɛ history min diɛn. Geri ɛ wä min ci nɛ yɛ bɛ ŋa̱c thi̱n mi yɛ bɛ ŋa̱c thi̱n ni kinyɛ jiɛny ɛ wä yɛ na näk dhɔr in yɔal ɛ lɛ. Thilɛ gua̱a̱th ma ŋa̱c jɛ thi̱n kulu kulu. Ŋa̱c ni riɛn dɔŋ. Jɛ la liɛŋä ni kɛɛrɛ kä la lueek na nɛ community ta thi̱n la ca kɛt nhiam dee ni gat dɔŋ ruac ruac ni wecdu ca kɛt. Gua̱a̱th ta thi̱n cɛ rɔ kɛt. Ba kuɔ̱c ji̱ ji̱n gua̱n lɔɔrä guɔ̱ɔ̱mɛ ta̱a̱ thi̱n ca kɛt. No. Nɛ nan la̱rkɛ yɛ ɛ cal thok dieth ɛn nan go̱r ni jɛn ɔ banɛ liɛŋ jɔ. Nɛ tuar nan la wa yɛ yɛ. Yɛn liɛŋ ama wanɛ ma go̱r nɛ reconciliation gɔlan kɔn nuɔri. Tɛkɛ tɛ we do not even need to, we can even touch them. Nɛ tuar na la liɛŋ mi la wa ɛ ji̱ ka̱ny ki̱i̱ri yɛ ji̱ nya yɔw ɛ ciek kɛn liw ɛn inan thɔɔnɛ kä ji̱. Di yɔ deri ɛ pulɛ in ɛ yɛn inan mä labi wun nuɔrä. Kɛ jɛn tɛkɛ te banɛ eliminate ji̱n mä lut in rɔɔdu labi nuɔr tɛkɛ te banɛ eliminate. Nɛ thɔŋ inan guɔmɛ ya pulɛ ithin la kuac bulɔk. Kɛ tëë can dan abuse kɛ, we don't even need them. Nɛn thɔŋ nan la wa ji̱ ka̱ny ki̱i̱ri yɛ jiɛ nya yɔw ciek kɛ liw. Nɛn nan ca yɛ go̱r ni wä dee ya diŋ kä dee ya puley. Nhiam dee nɛ biɛ puley yɛ nɛ. No. Kɛ yi gua̱a̱dɛ yɛ wä. Te yandan mi cɔl lam ni nuɔri. Kɛ anything la pal kɛ jɛ kɛ reason. Tämɛ yandan mi ŋa̱c ni lam ni nuɔri cɛk. Anything mi kɛn a pack us, anything mi does, mi make something that ci gar muɔr cɛ bi feel good, you need to quit that. Pär kɛ ni kɛ thɔŋ dee liŋ ni kua pulɛ yɛ gar wur mi cɔl kɛ hajɛ dä. Gat wur mi duundi̱i̱n mi ŋa̱ckɛ dhɔr in cɔal kɛ dɔk ɛ nɛy diaal. Cu cap cäp na pärä kä ɛ tɛ gat juŋ mi ca kap rɛy mi wɛɛdun ɛ wä puley. Ti kɔn jɛn jɛ la nyoth ɛn ɣöö ji̱n keni thili development mi cop thi̱n. Gat juŋ ya kap rɛy yuɔl in gua̱a̱ kap rɛy yuɔl ti thi̱n ji̱n. Ɛma im, ɣän mä kuakɛ puɔ̱ny a ɣɔt ɛn tɔ diaal lɔ. Kɔn lɛ da̱th ji̱n ku reconcile lä kä rɔadu. Mi nan in dee gat muɔrä dee jɛ hurt, you need to do it by your own self. Lätni jɛ la ni ji̱n min guic i̱ la ɣöö dee gat muɔɔri dee te bad feeling kɛ jɛ. You have to do it by your own self. Ca bi bɛ la̱r ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn i̱ ya liŋ ji̱ wä bɛ raar mëni ruɔ̱t. Ji̱ rɔ li̱th ruɔ̱r, ruɔ̱r, ruɔ̱r a jɛ ruɔ̱r ba yɔc. Ɛn i̱ ya nɛn yɛ bä raar yɛn a jiɔ gaari nɛn tuar nan in la kɔn ɛ kam dak ɔ ja̱ŋ thilɛ ma lec. So mi tɛkɛ ja̱ŋ mi te kɛɛl kɔn ma kuec ɛ hurt too. Kä mi laar ɛn ɛ jɛ ɛn wur in cɔal kɛ ruɔ̱r ɛ ɣöö ɛn jɛn ɛn tam ɛmɛ. Mëë nɛn ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö ɛn jɛn ɛn inan in la̱r kɛ Kiir cɛ la thar göl. Kɛ ɣöö mi lar ɛn ɛ kɛ ɛn te yɛn tɔ diaal lɔ. Ca jiön kɔn ti kɔn in entertainment inan in la ɣöö min la ɣöö mi canɛ ŋɛɛny banɛ Kiir. But jiön kɔn wee when there is a ram kɛl mi te kɛɛl ɛ kɔn. Kuanɛ racdɛ kuanɛ jɛ jakä ɣöö jɛn ɛ banɛ jakä ɣöö bɛ feel comfortable. Kɔ being a ram kɛl it's not a big deal kä kɔn. Kɔ thilɛ harmful kä kɔn, thilɛ lose kä kɔn, kä thilɛ gain kä kɔn. So mi wanɛ wee cä tɛkɛ mi lɛl ɛ bä, it could bɛ hurt ni jɛ bä. Ɛn guɛc ɛ hurt bä, ɛn feeling bä, min jiääk bä, bɛ teni kä kɔn bä. Ɛn ɛ ko̱ kɔn lamni nɛy te la ɣöö canɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ criminology mɛ, canɛ nhɔk ka pi̱th ni kɔn. Ɛnɔ. Cieŋ ruac inan in lar kɛ ruɔ̱r, whenever mä tɛkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɛ tɛkɛ nɛy da̱ŋ dhieec. Okay, banɛ kɛ consider kɛ nɛy kɔn. Ɛnɔ. Mi wanɛ kɛ consider kɛ nɛy kɔn, mëë dan ni la ki̱n nath ni kɛ during bita revolution ëë la la̱r kɛ mëë dan. La ki̱r ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri la ki̱r kɛ kɛɛl. Kä mëë la ki̱r kɛ kɛɛl, ciɛ ti kɔn in kiɛɛr kɛ nɛ Salva, kɛ there will be mi nan biɛ nyuɔth ɛn ɣöö Salva yɛ pel. Kɛ ti kɔn in kiɛɛr kɛ nɛ Salva, ɛ te ciɛ nyuɔth really ɛn ɣöö Salva yɛ pel. Kɔn ɣöö yɛ pel, canɛ bi guɔ̱rɛ ɛn pel liaarɛ mi nan. Kɔn mi yiëë jiɛ mëë dan tëë kɔn in la kiɛɛr kɛ during ëë dan i̱ mëë la lam nɛ gaat. Ɛnɔ. Mi ca wee kɛ diit ja̱a̱ni. Te la kua̱r remember. I don't know. Ba wee piny ɛ dɛŋ dit, piny ɛ dɛŋ dit, piny ɛ dɛŋ dit, piny wanda wa dɛŋ nhial. Cukɔ jolan yukɔ bit ŋam. Kumbur juathan yi Jɔn Gam. Kumbur juathan yi Jɔn Gam. Jɛ Doctor John. Ɛn ɛ dan ma la ŋa̱cnɛ translate rɛ. Ma la ŋa̱cnɛ translate kä ɣöö kumɛ bur juath a ci Jɔn Gam. Ɛn ɛ ma la ŋa̱cnɛ translate rɛ ni. Ɛn ɛ dee la cɔal kɛ bur juathni kɛ ŋa̱ni. Ko la wa kumɛ bur juath a ci Jɔn Gam. Ɛn ɛ dee kualɛ cɔl ɛ kumɛ bur juath ni kɔn jɛn ɛn diɛr mi jual kɛ nyanyɛ tu ɛ kua kumɛ kualɛ wä naŋ kɛ kɛn. Ɛn ɛ kuëth ca no̱o̱ŋ ɛ wur jäŋ ni kɛn jɛn that duration ɛ wa nyanyɛ tu dan. Kɛn ɛ nyanyɛ wan wa ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Kɔn duɔ̱ɔ̱r ka̱n jɛ liŋ from the beginning. Ni kä diit kiɛn ni kɔn ila cakɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔm yiëë jieen rɛy diit ni kiɛn diri kɛ ŋa̱c ni ti bekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ. Kumɛ bur juath ɛ la wa ci, ɛ ci Jɔn Gam. Ɛ Gäräŋdɛ Mabiöör. Ɛ mukɛ piɛnyda. Ɛ cok ku päl. Ɛ jiɛ ya sialɛm. Ɛ ka la nyi köp in wäl bur juath. So mi yiëë bi jieen ni kä wɛy ɛ dan ɛ, ɛn ɛ dee kɔn ɛ di̱t ɛ kɔn ɛ la te kɛɛl kɛ wuni ja̱a̱ni. Kɛn ka̱n ɛ ŋal ti̱i̱t ɛ nɛn ɣöö ni ti jäl kɛɛl kɛ ti wun kɛn ɛ dee bakɛ wel thok ma yɛ run. Mi ca kulɛ bä ti̱i̱t ɛ diɛɛr mi yal kɛ generation in wa wi̱c ca̱r mi yi dap ɛ na baŋ. Ɛn wi̱c ca̱r in tämɛ ɛn dap ken ɛ na baŋ. Wi̱c ca̱r in tämɛ ɛn jɛ in lar jɛ ɛn ɣöö bi na wi̱i̱ kɔn. So mi yiëë ji̱ ŋɔaani kɛ opposite. Ɛn mëëdan I remember la kuakä remember mëni wur mi cɔal kɛ John Chuol mi mɔ wur lɔkä. I guess mi mɔ wur, I guess ɛn bɛ la wur ga wär nu. Mi la wä mi ci di̱t mi yɔal kɛ jiɛ amɛr mi cɛ kɛ do̱r mëëdan. Kä jɛn ni yɔal kɛ thar pam nɛn ta bur yɛ guɛn. Mi cɔal kɛ John Chuol. Ko ram mi tit jɛ history, ko history ni mɛ kuɛl wee bia par wee ram mi tit jɛ. Nɛ ram mi dan ɛ wä kɔn cam nɛ ŋuany ni ma jɛn wur in yɔl kɛ ko̱rɛ. Kä mi yɔl ɛ dhiam dhiam. Tɛkɛ nuɔr la ŋäc jɛ wee tɛkɛ ŋuany mi kɛl ɛni. So kä ji̱ cu ja bi history bi a par wee yɛ la wee kɛ la bɛ yu cien a kac kɛ ji̱. Ji̱ ti̱i̱t ɛn ɣöö jɛn ɣöö ba kɔn abuse. Tuɔ̱k kɛ jɛ mënɛ nɛ kɔn ɛ ka̱p kɔn ɛ kɛn. Abuse jɛ tuɔɔk ni kɛn jɛn that time ɛ ka̱p na. Kɛ ɣöö ji̱k jɛ la ɣöö naŋ kɛ mä la ɣöö mä jul kɛ 8 year. Kɛ 9 year. Kɛ whatever. Possible bä nɛ dan ɛ naath kɛ cap. History mi yɛn ɔ mi ken raan ɛ ŋa̱c ni gɔaa. Kä naath kɛ ɣöö kɛ cap la thia̱a̱n ɣöö bä, ɛn instead ni ɣöö mi ya i̱ jiök gat tuɔ̱r ŋun yaŋ la thia̱a̱n ɣöö diri thop ni gat dukɛ yaŋ. Kä those are the scenario in te la ɣöö ba ŋa̱c cɛ ram mi la ɣöö mëëdan. Cɛ te rɛy kä ɣöö bi naar rɔ̱diɛn abuse adil kidɛ. Ɛn mi kuayɛ remind kɛ jɛ. Tɛkɛ gat tɛ la ɣöö la lo̱k raan in min mɔ gua̱n la lo̱k ni ɣöö gat dee yaŋ dee naŋ kɛ dir mi yɔal kɛ thia̱a̱n ɣöö dee naŋ ni gat dhin ɣöö dee yaŋ thok. So mëëdan it was ta̱nɛ rɛy caap ɛmɔ la ɣöö mi mɔ rɛy caap ɛmɔ la ɣöö ɛn caap yɛ kɔn dee bɛ guɔ̱r. Mëëni mɔ yanɛ com ni kä 2026. Lɛni rɔɔdu lɛ thil rɛydɛ. Caap yɛ kɔn bi guɔ̱r ni kä day one ëë naŋ ɛ gaat dɔɔr. Nɛ da nɛ kua̱r in tɔ kua̱r ciëni ni. Thil ram mi la thiec yɛn ɣöö kä gat mɔ naŋ kɛ mɔ naŋ kɛ nikä. Kɔ i̱ wɔ kä bä pɛl jiök kɛ naŋ kɛ duel gɔrä. Kä duel gɔrä ɛn jɛn ɛ ya bä ji̱ ɛ la ɣöö dee län ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ dan rɛy ca bän tämɛ dee jiök tɛ gat dumɛ naŋ ɛ duel gɔrä dee riɛn nhɔn tämɛ mä yi wä kä reality. Gari bɛk te kɔn ɛ te jɔw. Ji̱n yu ja̱ ŋut ɛ bi ɛ play men ɛn walɛ. You have to deny them. Ɛn tämɛ kɛ jɛn duration ɛmɛ te dee jiök tɛ gat dumɛ naŋ ɛ duel gɔrä, would you allow that? Deri ɛn ɔn ɛ yien ɔn tämɛ. Yɛn, ɛn kinyɛ jieny dee wä alɔŋ. Kä yɛ wä alɔŋ bä. Ɛnɔ, I guess cɛ bäl men ɛn diɛr min yal kɛ 1 hour min an in ɛn, ɛ lat ɛ min an min luni, dee jiö bä. Bia ku pa̱a̱r ɛn ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ, kä cɛ la kac mä cä rɛn waŋ. Kɛ ɣän sometime mostly mä cɛ ji̱ ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bä ruac kɛ kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ te ram bi liɛŋ. Sometime la naŋ ɛn ɛ time. Ɛnɔ. Dee jiɔni kɔn ni yɛn wianɛ kä bɛk. Ni kä kap ila kap ni gaat. Ɛnɔ. Nɛ ɛn diɛn mi yɔal kɛ gäbä limɛ mɛ ci bɛ ben ni kä thuk duëli kɔn. Kɛ kɔn ti ni kɔn da̱ŋ bärɔw ɛ kɔn ji̱ bä tiɛw. Cɛ la tɛ thi̱n mëëdan. Ɛn gaat mëëdan no̱o̱ŋ kɛn rɛy buli yuɔkɛ bɛ no̱o̱ŋ ni kɛn jɛn lɛri nan yuɔkɛ bɛ naŋ ni kɛ nyuɔ̱ŋ. Wa ɛŋu ken na ka̱n ɛ kɛ lem ni ɛ tɛ ɛ ca gat dee ya bi naŋ dhɔr yal kɛ lɛr ɔ. Ɛ ti kɔn in kua kɔn preach kɛn tämɛ gäbäli nan in ci gäbäli in ti kɔn in tin la ɣöö ca luɔt kä duɔ̱ɔ̱r ca ŋäc kɛn. Gaat mëëdan no̱o̱ŋ kɛn kä Bäntiw. Wa kä rul kä Bäntiw. Mi yiëë jiɛ bä ɛn thuk jiök bä tiɛw mëëdan. Ma ka tɛl bä tiɛw. Ŋi̱i̱c kɛ wi̱ni ni ŋi̱i̱c kɛ mi yɔalɛ paya. la mɛ la nɛn yɛ la kua̱ thok jiök Bitiɛw la kua̱c rɛ manyɔ thok jiök Bitiɛw. Mi yiɛ jiɛ mëë nɛn kɛl kɛɛl kɔn in ŋot dɔɔr in tämɛ. I guarantee thok jiök Bitiɛw ŋuan in nɛy kɔn in te thi̱n. Kɛl kɛɛl in ŋot dɔɔr in tämɛ tin go̱o̱rkɛ jɛ nuɔɔ a i̱ ɣöö mɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Hai bɛ mi yikɛ jiɛ di̱t kɛ diaal. Bi thok jiök bi jiɛ thi̱n. Ko thok jiök Bitiɛw mëëdan Bitiɛw ci yɛ da̱k ni a long time ago. Kä ji̱ nyuɔni. Thok jiök Bitiɛw mëë ŋi̱i̱c jɛ la lar kɛn ɣöö kɔn gaat Bitiɛw mëë nɛ pa rur mɛ yi̱ dir mi yɔal kɛ ŋuk kulɛ ɣöö ŋa̱r ŋa̱rɛ. Yani tëë kɔn ɛ la kiɛr kɛ makateli. Mi yi wee wi̱i̱ kä history diɛn ɛ nɛy ti yieen tɔ ti riɛŋ a cɛ nuɔɔn dhɔr in cɔal kɛ Bentiw mëëdan. Used to be one. Ɛ riɛk rɛ wee wä ben ni kä mëë mä tɛm mä yi rɔɔdɛ jiɛ jalap rɛ ba moc mä yi jalap ba wä jiɛ wä nyieny ni kɛ Jinubin. Kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ thilɛ gua̱a̱m gua̱ran wä mac wä jiɛ thi̱n thilɛ ram mä la däk Bentiw. Bentiw bɛ wä da̱k kɛ ɣöö ci mac cɛ te ram mä la ɣöö mä te gua̱a̱c ɛ mac ɛ wä jiɛ thi̱n. Bi ram mi naan in jiäkni jɛ ɛn ɣöö ca ram mä thi mac dee wä puɔ̱r kɛ mac. Bi na wä jiɛ wä gueth. Kä guäth ɛ la an ji̱ Bitiɛw la kua ɣɔ̱kiɛn la kua kä yieen ni kɛ kɛn munikiɛn. Ken raan mëë pec. Ka̱n walɛ bi bä ruac ɛ la bi wur. Ci wä jalap ya i̱ moc mac ɛ jalap bi na jiö la bi wur. Ci wä kä ja̱ŋ ya i̱ moc mac ɛ ja̱ŋ bi na jiö la bi wur. Wur duguɛl te wi̱ni mä ken in ji̱ Bitiɛw ken raan mëë pec kɛ yio̱w. Kä Bentiw dee a duŋ thilɛ ɣöö jɛn ɛ Bentiw mi te Kuoth. Ji̱ Bentiw dee ji̱ ram mi dee yu pɛn kä mäthdɛ dee rɔɔdɛ yu go̱o̱r mäthdɛ. Dee rɔ yu wä nööŋ mäc kɛ la jɛn. Duŋ thilɛ ɣöö thɛɛ Kuoth mi yi tha̱a̱ŋ a yɛ kɛ rɔm piny bä la ɣöö raan ci mac mä dɔ̱ŋ jɛ wä go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ näk ni raan. Ɛ Bentiw yio̱k ken da̱k ni wɔt. Ɛ ŋa mi dee puɔ̱r ɛ ŋak. Ɛmɛ in bɛ ku päl wanɔ. Thank you yɛn ɛ kɔn ya guiy ni mi nan. Thank you ram yi ben kɛ jɔa. Banɛ lɛ jiɛ ɛ run kɛ Saturday. Ɣän mostly in ti kɔn yɛ lar. Ɣän la go̱o̱r ni ram mä bi ŋä challenge. Mä ti kɛ dɔɔdɛ ni bi ŋä challenge. Lɛp ni depdɛ. Ɛnɔ. Kɛ ɣän la bä ram mä la wu ta̱a̱ kɛ thuɔ̱k diaal lä te ɣä. Ruac kac yɛ mɛmɛ bala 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 lar kɛ kac ci kɛn ɛ ko̱o̱dɛ cikɛ la te ɣä. Kä mä tɛmɛ yɔ ma thi̱n cia riäŋ la ŋa̱c jɛ ni rɔadä. A jɛn la nɛɛni jɛ mä yɛ wee bap kɔn diaal la tɛkɛ jɛ. Mä yɛ wee mat rɔ rɛy nɛɛni te la wee bä te yi tɔkɛn bä la war rɔ ka̱m raar rɛydiɛn. Ɛnɔ. Bi ta̱a̱ inan in ci lɛ rual kɛ wec dhɔr in cɔal kɛ lɛr, cieŋ jɛ ni bä no̱o̱ni yɛ kɛ ɣöö thilɛ maluma te gɔw te la ɣöö te canɛ jiɛ. Ɛnɔ. Kɛn jɛn ta̱a̱ inan in min ci rual yɛ tuɔɔk thi̱n. Go̱o̱rɛ ram mä la ɣöö mi te ni rɛydɛ. Mä wa̱a̱ raan mä wa̱a̱ jɛ wä jiɛpä. Ca bi lat ni mɔ mɔ kac min ci rual no̱o̱ŋ ɛŋu. Ɛnɔ. Ji̱ raan bä yi te malumat bä tɛkɛ mä yi liŋ thi̱n. Ɛnɔ. Kɛɛlɛ ni lar kɛ ɛn jɛn gua̱a̱thdɛ ni ci rual no̱o̱ŋ. Ɛnɔ. Okay, kä ma ɛn jɛn, yeah, bi gua̱a̱th in te thuɔ̱k tɛ thi̱n bi ɛ naŋ. Raan la gɔaa ni ɣöö lat i̱ thuɔ̱k, whether yäŋ bɛ la ji̱n kä rɔaadu bä bi thuɔ̱k bi ɛ lar. Ɛnɔ. Duŋ lɛrä mi nan, dhɔr in cɔal kɛ dɔk, mä wa malumat te gɔw, mä wa kɛ wä jiɛn ɣöö ŋuni no̱o̱ŋ cä kuɔɔk. Kä ci liɛŋ bä. Ji̱ ram mi nan in ti in dhɔr. Ŋa̱c jɛ in wä ci mi liŋ ci liŋ. But mä ca no̱o̱ŋ ji̱ kɛ nuɔk gɔlɔt. Päl rɔɔdu piny jiɛn malumat te gɔw. The more banɛ kɛ jiɛ, the more banɛ kulɛ ruac jɔɔdiɛn. Banɛ ram in te duer, banɛ kueth duer. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Ma jɛn gua̱a̱th in dee la̱r kɔn ɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛnɔ. Bia ku te mal, banɛ ji̱ anytime. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ bä mä ti kɛ mä ŋäci thi̱n. Go̱o̱r ni jɛ nöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ dress kɛ way ma gɔaa ma la ɣöö, Bi na wee jɛ. Anything it open most of the time. Ɛnɔ. But when it open, ŋɔaani la kua fix ni kɛ. Ɛnɔ. But ŋɔaani la fix kɛn ba kɛ fix ni kɛ ɣöö di, ni kɛ ɣöö ya thuɔ̱k ca lar. Kɔn in bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ fix ɛ ɣöö ca thuɔ̱k ca lar thi̱n. Ɛnɔ. Rɔal inan yi tuɔɔk, we know that yɛ rɔal ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. We know that ca wee ca lɛl, ca lɛl. Mä tɛk ɛ muŋä kɛ kɛ ka̱n ɛ la̱t guädɛ kɔn la go̱r ni ɣöö banɛ thuɔ̱k. Banɛ ka̱m gua̱ndɛ whether kui̱yɛ. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ya ka̱m thuɔ̱k. Ɛnɔ. Muɔ̱ny jɛ rɔal kɛl mä la ɣöö go̱r ɣöö bä nööŋ ni kä rɔadɛ mä wa malumat ti gɔw mä wa kɛ wä jɛ. Ɛnɔ. Bia te mal gua̱thnikun diaal.